Welcome back, guys. Yuh know it's your boy Trey Sulak here. Yeah, PFS Films deh yah back wid another banger. Dis a one a call If Cheating Was a Person Part 2. So yuh know seh dis a one a go mad, mad, mad. Mi a tell yuh seh laughing non-stop, drama non-stop. Mi just want yuh know seh, yo, dis a one a sick. Stay tuned, cause more deh deh fi come. Boop. Like dis a sun a just hot every day. Better mi tan inna mi house, yuh know, man. Yuh know, mi can't hot, yeah. And Mi deh yah, a yuh mi a come to. Yuh a come to mi? Yeah, mi nuh forget bout yuh. So, yuh can't forget bout mi, man. No, why mi coulda forget bout yuh? Anyways, mi a get put out. Yuh a do wah? Listen, mi a get put out. Mi can't come stay wid yuh. Yuh a get put out, yuh waan come stay wid mi? Mm-hmm. Man, mi can't tek problem and stress, yuh know. Yuh know. So mi a go stress? No, mi nuh mean it dat deh way deh, yuh know. A fi true, mi and my likkle mad woman a come. Yeah. Yuh mean, wah name? Popeye daughter? No, nuh she. Mi mad woman, bredda. So how much woman yuh have? Eh? Mi nuh have no whole heap a woman, eh? Mi nuh have whole heap a woman. Just know dat. Mi nuh have whole heap. But yuh can stay wid Popeye. Stay wid him and yuh can check mi now and then, see mi. I mean, a so yuh see things. How mi see things? So yuh waan mi stay wid a man, and yuh still waan mi come check yuh? I mean, I mean, deal wid it right way. How does dat work? How dat work? Wah yuh mean how it work? Yuh go see how it work. Yuh just do it and see how it work. It work out perfect. Mi nah go hurt yuh feelings. Mi nuh loose. Mi know seh yuh nuh loose. I mean, I tell dat. Yuh a talk like seh mi loose. I've been there. Mi know seh yuh nuh loose, baby. Stop deh so now. Just stay wid him likkle bit until mi figure out certain things, yuh see mi? Alright. So yuh a bite a pass. Mi hear one likkle news, yuh know. A wah yuh hear now? Mi hear seh, yeah. Mm-hmm, I'm breathing. Wah mi waan know still, yuh know. Fi mi or a fi Popeye? A fi yuh. But mi just a gi Popeye. Cause yuh know, yuh understand wah mi mean. Mi love yuh, daddy. Mm-hmm. Backside. Dat would be daddy. Thank you. Ah. Dat go be daddy. But yuh cyaan mek Papa know dat. Papa, yuh idiot, yuh know. I idiot. Mi cyaan go round yuh head. If once yuh give mi rum. Give mi rum. Yeah, rum a fi him best friend. Yeah. Well, yuh like yuh busy, yuh know. Yuh cyaan do nothing. Aye, aye, mi did a come still. Yuh a go come inna mi yard. Come on. Cyaan go by nobody inna di house. And mek mi house clean up. Mek sure it clean. I mean, mi house clean. I mean, yuh know seh how it clean. Trey! Hold on, hold on, mi a come. Backside. Oh, so what happen? Yuh nuh glad fi see mi? Mi wait long time, I cyaan dream, mi still a dream. Yuh know from when mi a look fi yuh? Weh yuh come from? One mother mi did deh. Yuh did deh a yuh mother? Yeah, mi did deh a Saint Catherine. Mi nuh see yuh how long. A Saint Catherine mi did deh. Yuh deh a Saint Catherine. Back a hot mi, put on mi bag. Yuh come wid all bag. Yeah, 'cause mi come fi move in. Move in. Something wrong wid dat? No, nothing wrong wid dat. What wrong wid dat? So yuh a cut yuh head so? No, true mi get haircut, yuh know. Yuh woman pay fi yuh hair though. Which woman? Mi nuh have no woman. Nuh seh dem something deh. I mean, yuh nuh have no woman. A yuh alone. All dis time yuh nuh wait pon mi? PH, yuh never know mi love yuh. Mi nuh look pon no woman. Mi nuh chat to no woman. Mi sit down yah to see yuh. But deh a two a dem. A two a dem a try walk near mi. And mi haffi just act like a fool and, yuh know, so mi cyaan chat. Yuh woulda do dat fi mi? Yeah, so mi answer dem, I seh, "Hey, mi cyaan talk, man." A so mi haffi go along. I seh yuh love mi? I mean. So yuh nah gi mi mi hug? Yeah. Yeah! Let me see, let me see. So, so yuh nuh cook, mi hungry. If mi nuh cook, yeah. I'm going to ask if yuh nuh can nothing fi mi. Why, I'm hungry. Yuh hungry? A far mi a come from. So yuh nuh eat before yuh left? No, mother never cook, she did gone a work. So yuh cyaan cook? Yuh a gwaan like yuh cyaan cook. When yuh deh cook, yuh steam mackerel and rice gi mi. Yuh a tell mi seh yuh still cyaan cook? Yuh a behave like seh yuh haffi mek everybody know seh only mackerel alone mi can cook. Ah. So yuh nuh nothing deh fi eat, nothing fi water? Neighbour dem gone a work. Eh? Water? Nobody nuh inna di house. No, nobody nuh live yah, mi alone. Same how yuh left yah, same how yuh deh. Same how yuh left yah. A so yuh Mi know mi nuh trust yuh. If yuh nuh trust mi, weh mean yuh nuh trust mi? It's alright. Anyways, mi want something fi nyam. Want something fi nyam? Yeah. Why? A pear. Mi have in deh, boy, pear nuh ready. Pear, weh pear can do? Yuh have bulla? Yuh have milk? Yuh haffi go a shop fi dat. Mi nah go a no shop, mi just come. Yuh know, look, eel dem downstairs a breed mi wid dis a big heavy bag yah. Yuh what? Eel? Feel how di bag heavy. Feel how di bag heavy. Feel it. Feel it. Feel how di bag heavy. A rock yuh have inna dis? Gi mi mi bag and go and just shape mi bag. Mek mi explain fi di bag. Don't do dat. No, sir. Yuh come back fi good, good. Yeah, mi only have one suitcase fi carry up yah. True, mi nuh have nobody fi carry it fi mi. Suitcase? Yuh a go feel fi mi? Weh yuh left suitcase? Outta di shop out deh so. Left suitcase a shop. Yeah. Yuh afraid people thief it? Nobody cyaan thief it, mi suitcase. A be a thief inna one from out deh. Yeah, a so mi, a wah tell mi thief. Mi nah tell yuh no news, mi a nuh news carrier. Mi hungry. Mi a go get yuh something fi eat. Mi don't want no mackerel and rice, 'cause mi tired a mackerel and rice. Mi want curry chicken and white rice. So, yuh can look bout something fi eat? Mi just a come from outta how much ball? 10 bus mi a come outta, and then yuh a come tell mi fi go pon inna fire. First and then look bout something inna house. So why yuh cyaan look bout it? Look how long yuh nuh see mi. Di reason why mi cyaan look bout it right now, yuh come ketch mi at di wrong time. Weh yuh mean by mi come ketch yuh at di wrong time? Up pon di road, mi seh mi deh a go right now, go deal wid something. Go do wah? Mi a go deal wid something down di road. So something nuh have no name? Mi cyaan tell yuh mi business. Yuh just come yah and waan know mi business. Alright, mi gwaan, mi a go in, so go tek it. It come like nothing nuh change from yuh gone. A argument yuh a look, yuh know, but mi nah look none, yuh know. Nah try argue, mi just a explain something to yuh. No road yuh seh yuh a go? Mi a go, mi a get mi bag still, ah. So yuh haffi go wid bag? Yeah. Excuse. So yuh want mi go down di road and mi nah no money fi mi nothing? Man. Let mi get mi bag. Mi go fi mi bag. I don't want. Yuh put on yuh bag, yeah. Man, yo, just stay inna house. Mi fi stay inna house? I mean, stay inna house, mi a go go down di road. Stop follow back a mi now. Somebody a follow back a yuh. Go and go lay down. Yuh see, by di time mi come back, mi go get something fi yuh. Or mi nuh get nothing fi yuh. Mi tell yuh mi want, mi want Popeyes. Don't tell mi what yuh want. Don't tell mi what yuh want. And when mi can give yuh, mi give yuh. Popeyes mi want. Long time mi nuh eat piece a fried chicken. Popeyes? Yeah. Dem chicken raw from what day down deh now? Mi nuh business, mi still on mi. Go on. I want just mi tell yuh, a six piece mi want, hear? And a six piece chicken. Yeah. It come like when yuh deh a yuh mother, yuh nah eat nothing. Yuh just get slim down so. It look like yuh lose a likkle body weh yuh did have. What inna road yuh seh yuh a go, mi want? Try fresh up yuhself and when mi come back, yuh know. Alright, go on. Probably yuh get something fi eat dem time. Mi a go deal wid something pon di road. Mi wonder if a di right house. Hello! Good morning. Morning. A yuh a chair maid? Look like maid to yuh? Yes, mi a sweep up di people dem veranda. Dat nuh mean seh mi haffi be maid. Mi a di wife. Wah yuh a do here? Which wife? Who? Yuh don't chair wife. Wah yuh want? Wah yuh want? Mi come up here to chair. Is yuh blind? Yuh nuh see Mi look like chair? Mi look like chair? Hello, take off yuh slippers before yuh come pon mi veranda. Mi seh take off yuh slippers. Move! Take dem off. My girl, man, yuh deal, yuh know, come mi thump inna yuh face. Yuh nuh know who yuh a talk to. As mi a seh now, weh Trey gone? Cause mi come fi give Trey information. Yuh nuh have no food inna yuh house. Everywhere go. Eh? But wah mi look like to yuh? Mi look like Trey manager? Yuh a Trey wah? Hmm? Yuh a Trey wah? Mi want see Trey, go look at Trey inna him house. Trey nuh deh, Trey suppose a deh a doorway. Well, if him nuh deh here, wah yuh a do here then? No, because mi see people business and mi want fast. Yuh blind? Yuh nuh have eye. Then continue fast then, no? Mi nuh know wah yuh a do yah. But Trey is a mother gyal a from. So look at insect yah. Don't get so my tight. Don't so tell dem seh slack. Cause Trey, Trey nuh know wah deh gwaan yah. So which part yuh did deh all along? Mi did deh a Saint Catherine, man. Saint Catherine. A do wah? Yeah, so yuh and Trey deh? Mi and Trey deh fi 5 years. 5 years? Yes. So weh yuh did deh all along, yuh and Trey deh fi 5 years? Mi did deh a mi mother, one day mi come back home. Oh, so Trey nuh tell yuh nothing wah gwaan when yuh did gone? Why? Mi nuh know, mi nuh want. Your man drink rum still. Your man drink rum still. She need drink rum. But mi nah too turn by and chat long wid yuh cause Trey nuh deh yah. And a Trey mi come fi tell business. Well, a Trey fuck. Yuh can't talk to mi. So, yuh nuh have no money? Eh? Money. Mi have no money? No, sir, no. If yuh give mi a money right now, mi tell yuh something weh yuh want know. Hold on, mek mi pick one money fi yuh. A money, the girl here. Stop it, mi a fool. Yuh have sense? No money yuh seh yuh want. Hello, nuh come put mi, yuh nuh know who is mi to Trey. Mi a see if Trey inna house can't eat. Nothing nuh in deh. Yuh never shop mi yesterday. Yuh know nothing bout Trey, man, yuh sleep just pon mi likkle idiot. Then move now and come up pon mi veranda. Yuh veranda, yuh Trey veranda. Yuh just big and fool and dumb. Yes, mi done. But yuh come here come tell people mix up though. Just go mix up and run yuh belly. That's why dem a poison yuh. A yuh man dem tap inna. A wah dem a red stripe yuh a do yah? Mi need fi know weh Trey get one likkle mad gyal like a yuh from. Yuh fool now wah? Come out a mi. Boy, mi tired, yuh know. Massa, mi can't wait fi reach, man. Mi tired, mi tired, mi tired, so chill. No more some water fi drink. No pipe, no nothing deh nowhere yah so. Boy. Or no shop, no shop nuh deh yah so. Ooh, mi tired. Go see. Miss Sherry. Hi, Shanice. Azrilan. As mi not even step inna dis a place yah good. A wah? Azrilan. A weh unu a go, mi think unu gone a foreign. Hold on deh, wait so till a bike yah pass. Cause mi nah hear weh yuh a seh so good. Come over here so, mi daughter. Oh, no, di back yah. Mi hear seh unu gone a foreign. Weh yuh a talk bout? As mi come, yuh first haffi, a wah? A A what? Mi walk pon di road, yuh know, di road free. Den walk pon di road now, mek wi go and which part mi a go, 'cause wi tired, yuh know how far mi a come from? So weh yuh deh go? Weh yuh mean weh mi a go? Yes, unu gone a find, unu fuck up and come back. Hold on, hold on, hold on. Which part mi a go concern yuh? Mi just waan know, a coulda ever fuck a yard yuh deh go. All di time when mi lef and gone, yuh still stay like dis, yuh nuh change. Just Christ. No change at all. Anyway, mi a go over mi man Popeye. Yuh a man Popeye? Yeah, a mi man. And yuh over deh wid pregnant lady? Weh yuh just seh, likkle gyal, don't mek mi have. Achoo, and yuh have a woman over deh weh deh breed. So weh yuh deh go? A nuh lie mi a tell. Stop tell lie. Mi nuh tell, that's one thing. Mi never yet tell a lie. Hear mi a tell yuh, yuh love tell lie too much. No, a nuh lie mi a tell. Weh yuh a beg? 'Cause mi notice seh, Evelyn, mi notice seh anytime yuh want something, a so yuh carry news. No, a nuh want dat at all. A weh yuh want now? 'Cause a never foreign mi did deh. A weh yuh did deh? Mi, Popeye, mi hear seh Popeye have di chat. Popeye have di chat, seh yuh gone a foreign. Mi never gone a no foreign, a lie him a tell. Mi did live wid mi next man, but now mi come back fi dis a man yah. Oh, dis a man a get taken. A lie yuh a tell. I don't know weh yuh deh go. A mi own Popeye. A yuh own Popeye? No gyal nuh own Popeye. No gyal nuh own Popeye. No, mi is di only woman weh own him. So yuh a go do? A fi mi man. And no gyal cyaan ramp wid mi. Oh, yuh a go over deh go tek out yuh woman? Weh yuh mean? Mi tell yuh seh one girl over deh. Yuh know seh yuh mix up though. Any girl over deh fi go home now. Yeah, yeah, tell. A fi wi time now, wi come back. So anybody over deh a go go home. Weh yuh a talk bout? Mi waan see dat woman over deh fi true, weh deh breed. So she nah go go home? Yuh a tale bearer, yuh. Yuh carry news go deh so, yuh carry news come so. Go on, mi fi tell yuh too lie. Unu want Popeye, but yuh come back. Weh so much clothes and shit come from? From her panty. A who she? A who yuh? A who yuh? Come fi go inna house. Watch out. A weh yuh a do in deh so? Weh yuh a do yah? Mi deh a mi man yard. Which man? Yuh a sweep out mi man house. Yuh know, but yuh, no, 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 no. No, dis a girl yah, dis a girl yah. Weh yuh mean yuh deh a yuh man yard? Hello, a mi and mi man own dis. Mi and him start. Well, mi never see yuh. Watch yah now, God. Hold mi temper, Jesus. Mi and mi man start dis from foundation. Yeah, unu start dis, but mi a go finish it. No, yuh already finish. Wi start and wi done. Yuh know, no finish a finish up. No more room nah go pon it fi nobody. Wi nuh need no guest. Yuh know what? Yuh go tek out. Weh yuh come from, by di way? Wait, what dat concern yuh? Mi never see yuh. How dat concern yuh? How dat concern yuh weh mi a come from? A yuh name Popeye? Hello, man, yuh mek yuh just catch mi. Mi waan fi know if a yuh a mi man. Dis a broom yah, a mi buy. Mi buy dis a broom yah. No gyal nuh suppose to use it sweep. A one room dis a fi sweep and a fi mi room. Nuh use it. Put it down. Come out now, miss. Come out. But a what, yuh know weh mi man deh? No, no. Yuh, no, nobody think yuh a get weh so easy, although mi seh come out, yuh know. Mi hear seh yuh a breed. One woman over mi man yard deh breed. A yuh? 'Cause yuh belly look big fi. Might as well, any of the time. Weh yuh bare face, man? A box yuh just box mi? Mm-mm. A nuh box mi box yuh. A friend mi a look from yuh. Weh mi man deh? Mi nuh know weh yuh man deh. Mi nuh know weh wi man deh. Wi man, but yuh eye dry. If a never one ting mi tek him dash him out a door. Hey, look here, yuh nuh know who yuh a play wid, yuh know. Mi nuh waan. Alright, yuh know what, go out. Mek mi go look fi Popeye. Gwaan look fi which Popeye? Come! Hold yuh basket! Hold yuh basket, 'cause yuh not coming back. Come, come, come. Come! Carry, carry go, carry go gi him. It will be outside and the door will be closed. Come in. Your time expire, baby. Yuh out order if yuh think yuh bad, dirty one drawers gyal. Yuh nuh see weh yuh do? A wear yuh friend dem drawers. And inna mi man underpant underneath yuh skirt, yuh out order and a mi buy. Look, look, look how yuh gyal do di place. If a ketch yuh back in yah, come back yah and yuh wi see. Yuh nyam out mi man chicken back and him dumpling out a him pot, yuh damn greedy dog. Roof, roof, go a yuh yard, nuh come back, a wi run yah so. Bwoy, Popeye, from yuh daughter gone though, yuh know. Mi nuh chat to no other woman, yuh know. Hey, mi nuh really business right now, yuh know. Yuh nuh see mi other woman, yuh nuh see fi a one year she nah come out a bar yah. I, mi a seh, bredda, it come like yuh life better off, bredda. Yuh woman. Oh, yeah. A good tings a gwaan fi yuh. Yuh even look better, yuh know. Yuh nuh have no bruise pon yuh or nothing. Clean and fresh. Clean and fresh, youth. Yo, mi glad fi yuh, youth. Mi a tell yuh, youth. Can see. But nothing nah gwaan fi mi, yuh nuh see dat? When last yuh hear from yuh daughter, yuh nuh hear from him? Mi nuh really, mi father come fi him still, yuh know. A nuh mi, between mi and mi Right daughter, yuh know. No. A nuh yuh real daughter? So yuh a tek care a man daughter all along? Him big so? Yuh a good somebody, yuh know. Yeah, yuh go be a good father. That's why mi never mash yuh up, because if a did mi real daughter, yuh couldn't hump her. Eh. Yuh couldn't hump mi real daughter. Dat yuh a seh, bredda? Yuh know wah else mi seh? Mi nuh good youth. Mi have money, yuh know, mi woulda tek care. Mi nah go hurt her either, yuh know. Ah? A so it go. A what kind a class is this? Mi woman never come yah so. Wah yuh a do a bar? Hello, yuh need fi come over yah, yuh know. 'Cause your first woman come deh a come bad mi up, yuh know. My first woman. Yo, baby mother, whatever she be to yuh. Baby mother. Mi nuh no baby mother, yo. Ex-baby mother, ex-girlfriend, ex-wife, ex-woman, ex-man beater. Yuh need fi come over yah. Wah man talk bout? 'Cause she throw out mi things dem, yuh know. Who? Who? What's she name? Cherry, yeah. I can't Cherry, I nuh Cherry. I nuh Cherry. Pinch mi, bredda, I must dream. I nuh Cherry, I nuh Cherry. Yeah, she come back with her daughter. No, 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 I nuh Cherry. She move in herself. A joke thing. No, I nuh Cherry. Mi seh Cherry gone with him man. Cherry gone. Look inna mi face. Mi look like mi a tell a lie? Alright, yuh waan see fi yuhself, come. Better go look inna, father, better go look fi true. Probably a real something. Yuh start di lie. Yuh woman ever tell a lie? Huh? She ever tell a lie? No. Believe her then, go and go look. A prank she a try prank mi, yuh know. Mi woulda come to yuh, yuh know, but mi look like mi have a phone. So, yeah, problem deh so right so. Why him woulda prank yuh in a time like this? Yuh sure seh a Cherry? Yo, yuh nuh trust a woman? I wonder if a dream. Mi seh go over deh, go look. If yuh only way yuh go know, if yuh go look. I wonder if a dream yuh a dream. And yuh see Cherry just pop up inna yuh dream, so yuh just run out a yuh house. Mi nah daydream and I wasn't sleeping. Go and go look. Lef yuh rum. Mi will watch it. Mi out yah. Lef yuh rum. No. Mi nah lef mi skirt. Alright. And yuh see mi go over deh and Cherry nuh did deh. So if him did deh, wah yuh a go do? Eh? Wah yuh a go do if she did deh? Mi a box up dat. Mek sure yuh nuh, bredda, and nuh joke thing, yuh know. And put out, yuh can't mek him mash up yuh life. Look how yuh are, yuh baby mother. Humpy. Watch out. Oh God, she mek mi feel young. Easy. Easy, man. Yo, memba seh mi deh out yah, yuh know. Yeah, mi soon come. Alright. A junk yuh junk? No, boy, if this a mad woman a really come back a problem fi him, yuh know. Boy, mi sorry fi yuh, boy. Yuh waan go done my ex? Yuh a tell mi bout happy drinking. No, no, nuh run dem joke deh. Nuh run dem joke deh. Nuh run dem joke deh. Come. See deh, and mi clothes deh throw. Lock all door. Yuh sure nuh yuh put out di clothes dem? And I come tell her, yuh sure nuh move yuh waan move out? Why on earth would I put on mi own clothes, sir? Yuh sure yuh nuh move yuh really waan move out pon mi? Yuh waan come turn, this man? Yuh waan come turn my ex weh gi mi bun pon top a bun. Yuh know seh mi love yuh. It come like seh rum a get to yuh head. Yuh come. I want slippers. Okay. Yuh ask for slippers. A yuh daughter slippers. Oh, it look like a shiny slippers. And we, mi tell yuh seh stop wear people things. Mi look like mi wear people things. No man, dat rum a get to yuh. So we keep, oh, mi have key. Yeah, good thing mi have key. Somebody talk? No, a somebody back. Somebody talk? Somebody talk? No, man. Maybe rum a talk. Oh, shit. Chinese. Hello, Daddy. Sir, sir, sir. Babe, mi come back. Come back, come back. Come back yah so. Yuh nuh run up pon mi. Mi a live a good life. Mi and mi likkle sweetheart. And mi likkle chewy chewy. Yeah, mi chihuahua inna belly a jump. A who fi pickney yuh call chihuahua? No, understand, I pet mi. Pet which name? Weh yuh seh mi do? Run out pon who? Yuh nuh run away from mi. Lef who? Mi. Fi wah? Fi yuh baby daddy. Which baby daddy? Yuh idiot. Mi nuh rich. Mi nuh Mi just go look fi him family dem because dem weh waan see dem family, that is our daughter. Yes, Daddy. Mi neva go stay wid him. Mi mad and lef yuh fi who? Yuh mad? Why she haffi live yah so? She who haffi live yah so? No room nuh deh yah fi hold her. Only if yuh feel seh a Nigeria mi live weh yuh can have 20 woman inna one house. Yuh mad? But she have youth. Which youth? Inna belly. Yuh sure a dat? Nuff gyal belly big and trick man, no baby nuh in deh. Yuh a idiot? Look how long mi deh. Why yuh nuh breed mi? Why yuh don't breed mi? Mi nuh know, maybe. And yuh nah use no protection. A wah? Maybe I tek pill, she nuh. Which pill? Maybe yuh genes nuh match mine. But dat don't mean seh yuh fi go outside go get one youth behind my back. Mi and yuh shoulda sign agreement fi dat. Hello, mi a go in when I fall. Go in which part? Go in weh? And a weh basket a do yah so? Mi nuh tell yuh seh fi tek up yuh things dem and gwaan wid it? And a weh yuh come from? Much time mi tell yuh seh fi stop drink rum? Eh? This can't stay. Eh? How much time mi tell yuh fi stop drink rum? A dem sitten yah. A so yuh do turn back mi man inna rum head. After mi did tek him out a it, yuh turn him back inna rum head. A reunion mi did a have wid mi bredrin. Renew which yan? A onion yuh seh a reunion? Listen to mi, hey. Stop drink rum, stop drink rum, stop drink rum. That's why yuh turn so. Come, yuh can't stay. Yuh can't stay. A use him a use yuh, next man breed him. Don't touch me. Yuh can't stay. A next man breed him, him can't tell yuh. A next man breed yuh, waan come gi mi man fi jacket, yuh bright. What? Yuh did deh when we a do di do. Oi, oi. Yuh did deh when we a do di do. Mi know bout dat deh hood deh. Dat deh hood deh belongs to mi. Come, anything a come from dat. Mi know dat. Gwaan, man. Everything we shut up and come out a mi yard. Yuh not collect yuh clothes dem. A mi man money buy dem. Don't gi him. Don't gi him. Don't gi him dem. A mi man money buy dem. Hey, gyal, go away. Gwaan in deh. Oi, oi, oi. Get talk to who? A in deh seh yuh fi go. Yuh nah tek no jacket in yah so. Anything a cut to fit and a must mi give it to yuh. Hey, gyal, go away. Yuh bright, go in. Weh yuh waan tek jacket from gyal weh deh up and down wid too much man pon road? Yuh bright. A my man yuh waan come gi jacket? Go weh, gyal. A dead yuh a dead fi hungry. A dat's why yuh come a mi man yard come catch up, cause di man weh breed yuh tell yuh seh yuh nuh fi call him name. If I tell yuh sitten today. Oh God. Oh God. Why, why, why? Why, why yuh come back now? Why? Why now? Mek I open up da door yah, mek I get some breeze. Cause it come like yuh deh mad. Mi tell yuh I get some good, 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 good treatment. Yuh know, she cook. So dat yuh nuh miss mi? Miss yuh fi wah? Yuh nuh miss mi? No. A dis mi? Mi ask yuh one question. Baby. Mi miss yuh. Mi miss yuh. I miss yuh. That's why I was drinking hard. Look at mi and seh, yuh Come right here so. Pon yuh knee, right yah so. Why mi can't stand up? No, pon yuh knee yah so. Mi deh pon mi knee. Every juk weh yuh juk her, apologize. Mi sorry. How much time yuh juk her so? Mi sorry. Start over. Every juk weh yuh juk da dutty gyal deh. Seh, "I'm sorry." Mi sorry. I'm sorry. Mi haffi seh di um. Seh, "I am sorry, my wife, and I won't do it again. I won't cheat again." Every juk yuh juk her, mek mi see it pon yuh finger. Seh, "I'm sorry." A nuh count yuh a count, mi wi count it. Just seh, "I'm sorry, I am sorry, I am sorry." How much time yuh juk her? Mi understand now. I No, no, no. No, seh, seh, every juk yuh done, mi shot yuh a box. Every juk yuh juk her, seh, "I am sorry, I am sorry." How much time yuh juk him? One time or 10 time? How it go? How much time yuh juk her? How much is 10 years? Yuh nuh waan know how much. Mi can't count. I just di amount yuh must know how much time yuh go a bed wid one woman. Oh! About 20 times. So we just gone fi 2 days? Hold on, hold on, hold on, hold on. 2 days we gone. Hello, hello, hello. Yuh want another one, yuh know. Mi tell yuh seh that's why yuh, 2 days. Look how long we gone here, come chat bout 2 days. Yuh, mi a go send yuh back a school all when yuh 19. Don't listen. 20 times. So yuh know seh a 20 times and yuh can count yuh next one. Mi nuh know, mi just guess. Mi just guess every time. Yuh get it every time? Like, three times a day and gi mi it and mi feed it too, yuh know. Why yuh never use protection? Mi never use none fi yuh. Mi is yuh personal woman. Yuh don't go outside. Especially when yuh deh cheat and unprotected sex. Yuh know seh something wrong wid yuh, yuh know dat. No, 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 listen now, listen now. We nuh understand. We nuh understand. Mi a man, right? And yuh gone. Mi want something inna di night. Hello. I nuh like seh. Yuh see, if yuh continue drink da rum deh, yuh woulda go dead. God forbid. Hey! And mek mi tell yuh something. This is no jokes. If yuh continue drink di rum, yuh see, any day mi find out seh dat deh hood deh dead, mi a go cheat pon yuh, yuh nah go know. Mi nah go tell yuh. Yuh nah go do dat. Mi nah go do dat. Yuh nah go do dat. Mi nah do it. 'Cause yuh come back to mi, yuh nah go do it. Yuh nah go Mi love yuh, Popeye. But guess what? Mi nuh want no dead hood man. But at least yuh can just box it up two times. Oh! And tired out too for race. Yuh mad? Yuh mad? Stop drink di rum. Alright. Wait, hold on, hold on. Jesus Christ, yuh couldn't tell mi seh she sit down deh so all day. Enough! Excuse. Excuse likkle bit. Because when mi a talk to him, mi nuh really want yuh hear certain things. Weh deh go? Excuse yuh head. Yuh see, yuh nuh have no manners. Yuh come like mi teeth toy and walk mi fridge. Gwaan outside. Mi soon call yuh, mi love. Yuh coulda cuff. Him a nuh baby. Listen, she a nuh baby, yuh know, but yuh haffi understand. Seh so what yuh mean, lef him? Lef him who? She. Mi nah go lef her. She's our daughter. Her dirty pupa lef gone again, just like weh him did do di first time. Yuh see, and yuh done wid mi too. Di girl come up and seh him pregnant. It was just a one night stand, and she grip mi. And when mi a seh mi a came, mi a came, mi a came. She grip mi, so she did want it. Weh yuh mean she grip yuh? She hold. A weh yuh a try tell mi, seh a gyal grip yuh better than my grip? No, yuh grip good. Yeah, it was nice, yuh know, but What nice? Yes, not fair. Fair a water, pure pluck, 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 pluck. Yuh see yuh? Yuh is a wicked man. No, no, for real. Stop disgrace di gyal. And nuh chat to mi bout no woman. Yuh is a dirty man. No, yuh nuh suppose. Yeah, but mi nuh ask yuh dem deh. Yuh cyaan deh discuss bout another woman to one woman. Yuh out a order. Yuh know weh mi mind a tell mi fi do? Turn back and come out now, because nuff man deh look mi pon di way when mi a come. But true mi seh mi love yuh. Eh? Di likkle $30,000 dem weh yuh a gi mi. Yuh think seh dat can hold mi? Let mi see. Gi mi, gi mi. Mi come back, mi come fi money, mi come fi everything. No, I can't work with no. Mi couldn't work with money 'cause she a thief, yuh know. Who a thief? She. Di gyal weh yuh did have in yah weh seh she deh breed fi yuh. Yeah, she a thief? Yeah, she not a pickney. So why yuh have her in here so? No, true mi start have di card now, she can't pick mi again, and mi nuh have nobody fi cook. A hope mi come back and see mi sheet dem, yuh know. And mi G-string dem, because mi need dem. She did wear two a dem. Eh? 'Cause it remind mi a yuh when time mi see her night, yuh know. Mi just memba yuh. Yuh know what? Mi waan done da conversation yah so till one another time. Because yuh see yuh, yuh a get mi confused. 'Cause no gyal nuh suppose to wear mi drawers and mi go back go wear back. Mi done talk to yuh, yuh know. Get up offa yuh knee. No, mi wash it miself. No man, mi nah wear back it. Mi wash it. No, dat nah nothing fi do wid mi. Mi throw a bottle a bleach pon it and wash it. Dat mean Nicola change. Gwaan round a next room. It turn white. Gwaan. Gwaan, gwaan. Yuh shoulda give her when she a go away. Gwaan round deh so. Gyal wear my drawers and mi go back go wear it. Yuh see yuh a one dirty man. Memba seh di pink and mi just throw one bottle a bleach pon it and turn it white. Yuh know what mi realize? Man weh drink alcohol have a different brain, a different mindset from di one dem weh don't drink. Gwaan round deh so, so till mi call yuh back round yah. Gwaan. Yuh damn stupid. And then if yuh come back, yuh can't stop mi from come yah. Gwaan weh yuh a go. Yuh chat too much foolishness bout gyal wear who fi drawers. Yuh mad? Yeah, mi bun up dat. So yah deh full a slippers though. Trey! Oi. Come, yuh can't go in this way. Why? Right now, yuh can't go in this. Roach, cockroach, insect, grasshopper. Mi a tell yuh, come. Put on this. Yuh try tell mi seh yuh come. Fi what reason? Come on. Mi nuh want yuh go buck up and rat. Di rat dem big like a pussy. So dem still big like a pussy, can't turn up right or so. Come. No, when yuh hear so, roach everything. Mi nuh know weh so much insect come from, yuh know. Oh. Next time yuh call mi when yuh a come. Mi nuh think mi need fi call yuh when mi a come. Why? Wah mi a call yuh for? Fi dem situation deh, rat, cockroach, grasshopper. Mi know fi run. Dem want wash and dem seh dem. Mi can run. Yuh keep on a look back like somebody deh down deh. No rat a come. Come now. Just easy yuhself now. Yeah, gwaan smooth. What happen? Like something happen? Yuh nuh come look fi mi, so tell mi why yuh come look fi mi. Mi come look fi yuh 'cause yuh a mi man, mi suppose to come look fi yuh. Mi tell yuh, watch it. A one a insect dem come back a mi, yuh know. A spray mi, a spray out di place. Mi nuh want touch yuh wid dat. Come. Clean mi a clean up di place, man. Why so yuh lie? What mi lie wid? I don't know what to believe. Mi nah tell yuh no lie, baby. So wah yuh a tell mi seh mi fi call for? Wah mi need fi call for? Things like that. Yuh nuh afraid a rat? No. How come yuh nuh afraid a rat? Mi know fi run. Yuh fast a rat? And when people a try catch rat, when dem think something, dem can't catch dem. So what happen? Nothing nuh happen. Oh, nothing nuh happen. And yuh come to mi. Mi hungry, that's why mi come to yuh. Yuh hungry? Yeah. Alright, baby, mi haffi go check yuh work man right now fi some money. For what reason? Yuh have money? Eh? Yuh have money? Mi have money? Yeah. Mi know, yuh know seh last money mi go pay light bill and something on di internet. Light bill fi thiefing light? Stop it. Nuh seh dem something deh. Mi nah thiefing light. Mi nah no money from mi. Mi pay di man. God know it. Yuh money deh. Bwoy, yuh ears just good. A money, a money. Want have a likkle pocket money. Mi want have something fi can eat too. Yuh want have something fi can eat too? Yeah. Damn peace. Alright, yo. A dis mi have pon mi now till mi go down di road. Cause mi haffi go talk to dem workman deh, yuh know. Remember seh mi is a boss, yuh know. Mi nuh want yuh hungry. And mi a mek sure seh mi get some money, but don't check mi till mi check yuh. So why mi can check yuh? Why mi haffi wait fi yuh fi check mi? When mi check. Nuh tell mi dat. Mi check yuh when mi want check yuh. Anyways, yuh nuh follow, mi going down. Bye. Don't check mi till mi check yuh, yuh can't tell mi dat. Mi check yuh when mi want check yuh. Just put mi woman nuh hear nothing. We don't like. People mek yuh out so. A who dat just come knock on di door a while ago? Who just come knock on di door? Yeah, dat mi seh deh. Alright, babe, if mi tell yuh, yuh go seh a lie, yuh know, but nuh bother seh a lie. A who just come knock on di door a while ago? Dat mi a ask yuh. Babe, so. Wah yuh mean by mi in deh so, mi just come beat down di door so, boop, boop, boop. A one a mi junkie friend dem. Mi nuh know when him drink whole heap a rum. Early, early him drink rum. And a come knock down yuh house so? Him fi come call mi fi drink rum. Like yuh nuh know seh mi a big businessman and mi nuh like rum like dat. So, a dat's why yuh come out yah so? Yeah, because mi don't like dis, Trey, mi don't like dis. Mi in deh so. It nah go happen again. Mi in deh so. And somebody just come, boom, boom, knock down mi man door so. Mi nuh inna it wid nobody. A mi bredrin, yuh know, a mi likkle bredrin, but sometime yuh nuh understand seh, yo, don't mek di rum get to yuh. Yuh see mi? So yuh can't stop him from come yah? Yeah, mi a talk to him. Mi just a talk to him. Mi seh, listen, a nuh like one time when yuh can come check mi. Yeah. Yuh see mi? Because now, mi babes deh yah, mi wifey deh yah. Oh, that's better. Yeah, man, and him understand everything clear. Then mek him come, cause sleep, mi a sleep, yuh know. And mi hear somebody just boom, boom, down di door, mi think a police come yah, cause mi a police a come yah for. Yeah, mek it look like mi nuh know seh yuh deh a sleep, and mi in deh. Then don't mek di person knock down di door so. So mi a try move fast, mi think yuh nuh hear and still a sleep. But yuh hear everything. Mi nah inna, every day mi come up here, mi inna argument wid yuh. Mi nah inna no argument wid yuh today. Oh, no, seh, if yuh come here, yuh never give mi nothing. Wah mi fi gi yuh? Wah yuh mean? Wah mi fi gi yuh? Likkle saka saka, nothing. Saka saka, yuh know how much mi saka saka? Seh mi nuh done mek yuh get things. A likkle more mi a go, yeah, mi get some saka saka. Come for it. Shanice. I'm fine. Yuh know seh yuh 19, yuh soon 20. Mi think mi kinda overprotective wid yuh, but mi nuh stop yuh from have one boyfriend. But it depends. If yuh go chat to one man, memba seh a one working class man yuh a go talk to. Yuh understand mi? And do not have unprotected sex. Because if yuh get pregnant, memba seh yuh nah work. And if yuh go pick up one man weh not working, everything a go deh pon mi and Popeye, and a dat mi a run from. Yuh understand? Yeah, and him did send mi fi one phone. Eh? Him promise mi one phone. Him who? Papa. I don't promise yuh phone. Yuh see yuh nuh call, yuh can't come to di house. Rain a fall, yuh come. Weh yuh come fah? Beg. Weh yuh a beg? Phone. No, rain a fall. Wi nuh cook when rain fall. Yuh mean nuh cook? Come in, man. Come in. Look at mi ear, seh, girl, beat up yuh. Beat up who? Yuh believe dat? Nobody can beat up my mother. Hold on, hold on, hold on, hold on. Weh yuh come bout? Mi come a beg some food, but mi hear likkle information pon di road. Di girl a hype up herself, nuh know her name, hype up herself bout how she come over yah come beat up yuh. Beat up who? Yes, tell yuh di information. Thump inna yuh face. Beat up yuh yesterday. Man. Beat mi up. Yes. Mi look like one gyal beat mi up? Nuh come in, nuh come in, nuh come in. It rain, it rain, it rain. Come in. Alright, a so mi a siddung. Oi, oi, come outta mi bag. Weh yuh call her in deh fah? Because rain did a fall. Rain a fall in yah? It a ketch wi a doorway. Mek it ketch wi. Unu bathe, go bathe now. Come back yah so. And stop. Watch her, watch her. Oi! Come yah so. Mi get yuh a gwaan so wid mi. Yuh cyaan come a mi yard and a go inna mi man tings dem like dat. But mi and a friend like dat. Gi mi mackerel, mi tell yuh go look bout. Mi just a gi her one mackerel. Come right here so. Yeah. A dat yuh come bout? Yes, I carry information. A dis yuh come bout? So yuh come tell lie pon di gyal? No! Listen to mi, mi deh pon dem now. Listen to mi, yuh know seh mi nuh tell lie, mi just carry information back and forth. Yuh a work wid who? TVJ or CNN? Which one? TVJ. Mi out deh so pon di road, mi see she a walk past. Yuh know mi nuff already, wi just come tan up. She a walk past and she a chat bout, mi beat up a gyal yesterday. A thump up a gyal, and mi know seh she over here, she chat bout she beat up yuh. So mi a come fi seh if a true, fi seh if a only Papa alone yuh a trend fah. Yuh believe dat? No, she deh pon road seh yuh a beat Papa. Yes, mek mi tell yuh something. Yes, when yuh come to mi wid information bout other people, don't call mi man name. Tek him mackerel and gwaan. Thank you, but a true. Yuh nuh want no onion? Go siddung, yuh buy nothing in yah. A daddy buy it. Daddy, yuh know how hard him haffi work. Hey, gyal. Mi a go stop come over when yuh over yah and a come over when she over yah, 'cause she more kinder. Yuh mean? Later. Yeah, tomorrow mi a come. Alright. A Saturday a deh hungry mek yuh come a mi yard. Seh go chat bout gyal seh him beat mi up. Gyal can beat mi up fi who, fi man? So which gyal a idiot go mek one gyal beat dem up fi dem own a man? Yuh know wah? Nuh bodda come back. Tek him mackerel and gwaan in di name a Jesus. And leave mi alone. Look here. Shanice. Yes, mommy. Come here. Come right yah so. Mi want yuh tan up right yah so. Shanice, yuh waan tell mi seh di one God Almighty tin mackerel weh Popeye lef yah fi mi look bout him dinner, di three a wi dinner, a matter a fact, yuh tek it gi it weh? Eh? Mi cyaan eat mackerel. I wonder why. 'Cause a tin food. A true a tin food. When him come and him nuh see it, him buy chicken. A matter a fact, mi hear yuh did a chat before Miss World come yah so. Oh, him promise mi one phone. Him who promise yuh one phone? Papa. Eh? Papa. Mi seh fi stop call mi man Papa, yuh and him a nuh size, seh daddy. Daddy is for you. Papa is fi older people than you. All when yuh a 19, yuh still a pickney, 'cause some a unu go reach age, but unu nuh mature. Weh yuh seh daddy seh? Him a go buy one phone gi yuh? Yeah. And then mi go look for work and gi him back him money. Yuh a go look work and gi back my man money and find buy. Look here, so mi a deh wid Him a buy mi phone and mi go gi him back him money. No, no, no. If him a go buy yuh one phone, yuh nuh haffi gi him back him money. Is yuh mother deh wid him. So yuh mi fi gi back him money? Yuh nuh fi gi mi back no money. Oh. Hold on, yuh think mi a deh wid man fi nothing at all? Oi, oi, mi just clean out di house. Wipe up. No, no, man, yuh stink a rum. Stand up deh so. No, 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 no. A Trey buy rum, man. No, man, yuh mouth stink a rum. Hold on, hold on, hold on. Mi smell it. So yuh all start smoke too? Mi smell cigarette pon yuh hand dem. Mi smell cigarette. Cigarette nuh one stinking sitten. Why mi always cooking and Weh dem come from? Nuh tell mi bout yuh a mek no money. Yuh promise her phone? Weh yuh chat so? Weh yuh mean, mi her mother? No, mi tell her to go buy her phone because she reach 19 now, so she couldn't get a phone. So weh yuh a hurry up a go? Mi nuh trust yuh inna bathroom. Yuh waan go bathe? So wah? No, mi just waan go cool off at night, man. Mi kinda hot. And yuh mouth stink a rum. Mi nuh trust yuh, mi nuh. Come, mek mi talk to unu, yuh know, 'cause right now, bigger promotion deh on it. So, yuh see, mi a try cut down off a di rum drinking. Mi boss seh mi a go be manager. But mi haffi deh wid har daughter. Eh? Yeah. Wah yuh seh? Huh? Wah yuh just seh? Wah yuh boss seh? No, mi boss. Wah yuh just seh? Yuh boss seh him a go gi yuh one bigger promotion, but yuh haffi deh wid fi him daughter? Yeah, har daughter. No, yuh nuh mean like. A wah, yuh boss a woman or yuh boss a man? Woman. So yuh haffi deh wid har daughter fi get promotion? No, 'cause she want. No, mi nuh ask yuh one question. Mi nah go have no sex. Listen, listen, listen. Mi waan get wah yuh a seh properly. Wah yuh just seh? Alright. Yuh boss seh, seh him a go gi yuh one bigger promotion. A higher promotion. Yeah. If yuh deh wid har daughter. Mi haffi deh wid him daughter and marry har daughter. If yuh deh wid har daughter. And marry har. And marry har. But a one cripple. One cripple. Yeah. God forbid. Oh, plan fi lef da work deh. Why? No boss. No boss cyaan tek my man and gi him no promotion fi go deh wid him daughter weh cripple. Yuh mad? No, him seh mi haffi marry har because har husband, mi boss husband stingy. She haffi marry before she can get har wealth. Yuh know seh yuh tek mi fi idiot. So mi marry har. A who tell yuh seh yuh fi come home come tell mi dis a story yah? And yuh know seh mi head chick. Money inna it. Money? Mi nah gi weh mi man fi love nor money. Yuh nah lose mi. Wah yuh mean mi nah lose yuh? A yah so mi go deh. Mi only go deh go spend a week. If yuh married, yuh haffi stay weh yuh wife deh. And no gyal, whether dem cripple or dem old and nothing nuh do dem, nah get yuh. Yuh belongs to mi and nobody else. Yuh forgot? It look like yuh have memory loss. Yuh deh senile now? Hello? Go back go tell yuh boss seh yuh wife to be seh nothing cyaan go like dat, else yuh haffi quit di job right now. A she buy di job fi har, yuh know. Eh? Yeah. A lie yuh a tell. Yuh just tell mi seh yuh go buy one phone fi har, yuh never seh yuh buy di phone. So how comes yuh boss gi yuh dat fi give har? Yeah. Weh she know my daughter from? A waan set up, how yuh know bout dis? A mi gi di phone and mi a gi har. Something like yuh nuh buy har one phone. So she gi yuh phone fi call har daughter? But mi get har. Oh, yeah. Watch. Yuh a go mek mi marry now, look. Mi a go mek yuh marry next woman. Huh? Not over mi dead body. Look, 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 look. Mi nuh like it phone. Look. Yuh get card, and mi need money, she seh. How far name deh pon dis? Di woman or fi yuh? Di woman. A nuh yuh card. No. A nuh yuh money. But mi a give yuh. No, no, no. If she nuh tek yuh carry go a di bank and put yuh name pon it, mek yuh have yuh name pon di account number, it's not yuh money and a nuh yuh card. Right now, if yuh go tell har wah mi seh, she tek back di card 'cause a fi har name in deh. A fi har name deh pon di card. Watch out. In fact, mek mi tell yuh wah yuh fi do. Listen dis now. Di woman gi yuh dis, but yuh nah get rid a har daughter. Yuh see, before she tek back di card, 'cause yuh name nuh deh pon it, a nuh fi yuh. And a nuh fi yuh money. A bribe di woman a bribe yuh. Gwaan down a machine now, ATM. Dem cyaan draw more than 100,000, 30, 30, 30 and then 10. Or yuh go inside a di bank, join di line up fi long and draw every money and put inna fi mi name. Give back di woman har empty card and nuh tell har nothing and leave har yard and come yah nah work wid har again. Mi find out wah mi seh. A nuh so it work. Wah yuh mean a nuh so it go? Instead of going to har daughter bedroom, she put money pon it weh it worth. No money nuh deh pon it. Papa, yuh know seh mi have fix when yuh tell mi certain things? Yuh know? Yuh know seh mi have fix. Nuh true, mi easily forget fix when yuh tell mi certain things, don't it? Don't it? A prank. A prank. A prank. A trick yuh just trick mi? Yeah, a prank. So how far dat yuh never A my car, but a prank. But catch yuh, yuh see? I said, yuh don't kill mi, no. God forbid. So my phone same way? Yeah. A prank yuh prank mi? A prank, man. Seh God know. Yuh cyaan seh God know, but a prank. A nuh prank. A prank, baby. Mi know when time yuh a prank mi, mi heart wouldn't deh beat over dat side yah. A prank. Yuh mek mi heart lef from di left and gone over di right. Because yuh too lie. Yuh know. But fresh up. Gwaan pon di road, yeah? Alright, bye-bye. A change di story? No, no, fresh up, 'cause mi a put a youth inna yuh belly. Yuh gwaan. Mi a put a belly. Oh, mi nah have no sex wid yuh until mi and yuh go a doctor. Memba seh yuh breed gyal and yuh name deh have use some protection. Yuh mad? Dem a di same thing. Which same thing? Lose none wid yuh and mi and I never. Hello, hello, hello. Yuh see down deh so? Di way how mi lef it, a nuh so mi come back come see it, so wi haffi go a doctor go fix it back how it wehn stay. Yuh hear wah mi seh? Woman doctor deh. Mi nuh care. As long as it put back di way how mi lef it, den yuh can get anything pon dis a body yah. Same way, only just 20 cane come out. Eh? 20 cane. What? Yuh seh yuh did go, babe. Gwaan. Gwaan, for real. Because right now yuh a confuse mi. All mi spirit vex wid yuh. Yuh a confuse mi, John Crow. Papa, yuh nuh know seh mi love yuh, yuh know. Right now, mi wi tek a grenade fi yuh, yuh know, Papa. Papa, stop diss mi. Yuh breed woman, hey, da gyal deh, anyhow mi see him, yuh nah go like him, man. Tell her fi stay far. Mind di pickney from far. Don't carry, don't carry it yah. And mi done talk, yuh know, cause yuh see all yuh. Right now, vex wid yuh. Oh. Wah happen to yuh? Yuh alright, man? Yuh alright? Wah gwaan, yuh good? No. Wah do yuh? I waan buy one Lasco. Mi nuh have no money, yuh know. Cause it look like if Papa come in, think a rum, him come, mi nuh know if him done, it come like him done have fi money. Mi nuh know, maybe him have money. Gwaan go ask yuh father fi money. Mi nuh have none. See mi come now. A so long yuh tek fi bathe? Huh? How long yuh tek fi bathe so? 5 hour? Mi did a sing inna di show, yuh know. What's much love got to do if you don't get two woman? A wah problem? A only hope yuh nah call no man pon di phone, yuh know. No, picture mi daughter. Oh, come nuh give phone to call man pon di way, I seh. Yuh know seh. Huh? What kind a song yuh did a sing? Oh, what's love got to do? Got to do without two woman. Without two woman or with two woman? Yes. With two. Oh, with two woman. Sorry, yuh give mi, mi a write in lyrics, yuh know. Look. What's love got to do without, with, oh, what love got to do with two woman? Wah yuh problem now? Oh, no, that's got no problem, man. Mi tell yuh fi mi start mek money, yuh know, man. In time mi get dat deh woman deh fi married. And mi too clean like how yuh father too clean, yuh know, man. Mi nah do like yuh father weh run off wid yuh mother, yuh know. Yuh carry yuh mother back a mi. How much yuh Lasco again? 350. Huh? 350. Lasco so dear? 400 dollar, cause yuh deaf. Man, a rob yuh and try rob yuh father, yuh know. Rob weh? Di pickney seh 350. And if yuh nuh waan gi har 350, gi him 500 dollar den or 400 if yuh nuh waan gi him 350. Ah, hold on fi mi, mi check something. Dat how much mi give yuh, cause yuh cyaan check him. Yeah. A 250. 250. Yuh cyaan check. She a learn, man. Get rice over dem. As I seh, now time hard, yuh know. I mean, I mek take a little money weh mi a go get. Dat a 300 dollar. A wah dat yuh have inna yuh wallet? A di MoneyGram list, mi did get her money. So it look like condom. Mek mi see dat. A nuh condom, baby, mi nah lie. Mek mi see it. Tek out dat pink something, mek mi see it. How much dat deh? 300 dollar. If yuh like, buy one Pepsi fi mi dis yah, and maybe one drink. Mek mi see dat now, mek mi see. Tek out dat paper deh, mek mi see it. Alright. Yuh tek time and a hold it down so like dat. Dis a Blaster. A nuh condom. Yuh know mi nuh use condom, a raw dog. Mi see it in deh. Yeah, gosh. Wah mi seh dat fi buy? One Lasco and one Pepsi. If yuh can bring back a little snacks. Cause nuh 350 fi Lasco. So, mek mi ask yuh one question. Like how she gone a shop, mi and yuh alone deh in here so now. No, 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 no! Condom, no, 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 mi nuh inna it. Put down di condom. Relax. No, no, no. Relax. Mi and yuh haffi go a doctor first. So yuh tell mi like how she gone? No, nuh dat mi did a go seh. Nuh like dat, man. Oh God, yuh vex, so yuh come off a mi, come back pon mi. Jimmy dead. No, Jimmy dead. Cause she ever mention doctor, Jimmy just gone. No, but look here. Yuh feel mi, bwoy. Listen to mi. Memba seh mi did warn yuh before, seh wi nah go do nothing. Yeah, but yuh a seh like how she gone. A sitn mi did a tell yuh. What? Oh, tell mi. Mi waan yuh fi show mi it, mek mi see if it come back normal like how mi did lef it, like how she gone, but yuh come a come jump pon mi. Yuh a rooster. Yeah. Forget it. Yuh see, yuh nuh feel like do nothing. Oh, so yuh have another man? No, mi hungry, and when mi hungry, I don't do things like that. And best time that. Yuh mad? Yuh waan hungry kill mi? Gas. Yuh must. When yuh buss di gas, buss di gas, yuh know. A fool yuh a go fool mi up a gas. More fire. Yuh boasy now, nuh true? All yuh wine up yuhself. Yuh boasy. When di girl weh yuh put out did deh, she cook. She go every food. So yuh waan tell mi seh from mi come back mi nuh cook, a dat yuh a try seh? Yuh nuh cook. So who nyam mi food when mi cook it den? A Shanice and she cook it. And who yuh believe? Mi or Shanice? Mi nuh know who mi believe. Unu haffi debate bout dat when she come back. Yuh get food fi nyam though. It nuh matter who cook it. Di outside and bright. But she, alright, put it deh. Yuh know seh she a put her back up in deh. Fi wah? Put out Shanice and put her inna Shanice room. No. So when time yuh sick this week, mi will own fi her room this week. When she sick, no, she nah go sick fi now 'cause she pregnant. So, mi might as well mi just stay round deh. When she have baby now, mi move. 'Cause yuh know seh some man when dem breed woman inna Jamaica, yuh know. Dem gwaan deh wid it till when time di baby push out, dem gone lef di woman, 'cause guess what? Dem cyaan wait 3 months or 6 months fi lay down back wid her. So dem just gone lef dem. Yuh nuh smell like yuh bathe. Why? A bathroom yuh a come from and yuh nuh smell like yuh bathe. Mi nuh understand. A wah yuh use? Cake soap? No, Fab. Fab, yuh nuh smell like yuh bathe. Gwaan back go bathe. Yuh chat too much. Put out who fa dat and put in which gyal? She a 19. She cyaan live wid mi bredrin. Eh? Yeah. Which bredrin? So yuh a gi my daughter man? So she never tell yuh seh mi go ketch her wid man a Well, mek she choose fi herself. Yuh nuh have no damn right fi go choose man fi him. Suppose man come breed her and lef her pon mi. There's nothing nuh wrong. Nothing nuh wrong. At least yuh nah get none fi now. So yuh gi tek him, tek wah come. Mi nah get none a wah fi now. Yuh nah get no pickney fi now, 'cause look how mi a try, mi a try. Yuh forgot di last time when yuh breed mi, mi have miscarriage because di doctor seh a bare rum inna di pickney head. No, yuh haffi tell how yuh get miscarriage. A true yuh feel seh mi and di sister Joy did deh. Yuh go drink di Pepsi and Rusty Nail. A mi tell yuh, don't drink it. Don't tell a lie pon mi. Come like yuh a torment. Yuh drink too much or wah? Mi tell yuh seh yuh nuh smell like yuh bathe, di rum still deh pon yuh. Gwaan go bathe again. Gwaan go bathe again. And mek sure seh da rum deh weh yuh drink come out a yuh good. 'Cause pure foolishness deh yah so a tell mi, yuh know, and now weh yuh a seh nuh mek no sense, it nuh add up. Move from in front a mi before mi get mad right now. 'Cause yuh know seh when mi go pon my wrong side, yuh know, a nuh nothing normal. Gwaan. All is well, man. And weh yuh come jump pon mi for? Yuh must ram goat. Move from yah so. I can't, yuh want some, man. Some a wah? And mi nuh check out dat yet. Yuh mad, mi haffi go a doctor. Put on yuh clothes, mi a go a doctor go check yuh. 'Cause nuh so mi lef yuh, bright. Yuh bright and feisty. Who yuh a jump pon? Yuh must be billy goat. Mi soon talk to yuh deh, yuh hear? Wait first. Mi soon talk to yuh. Hold on. Rain, take it on you, man. Remember a girl when we come here come see? Dat she pregnant fi daddy? She hold mi down di road, yuh know. Like mi a walk a come up, and mi nuh know seh she a come, 'cause mi a walk and a eat mi Dixie, and she bounce mi and chuck off mi face and ask mi wah mi a do up here if mi and mi mother nuh gone yet, 'cause she soon come back. Hey, wah, mi a come back when yuh seh. Yuh hear weh a gwaan right yah so? Wah? Mi nuh have nothing fi seh, mek she tell yuh, 'cause Wah happen? Wah really happen? Di girl weh did come here come see, when mi and mommy come here come see, and we put out her basket and yuh put in it back, she bounce mi and chuck off mi face. Mi nuh believe dat. Mi nuh believe dat. Yuh believe dat? Wah mi a go tell lie fah? Why she don't want do dat? She ask if mi and mi mother nuh gone yet, and she baby soon born and she need to come back over here. Nuh tell mi seh yuh believe dat. Nuh tell mi dat. Nuh tell mi dat. So, yuh drop a ground? No, mi hold mi balance. So she just see yuh and just chuck off yuh face like dat? Yeah. Yuh nuh cuss her? No, mi run come up. Yuh nuh fight her? No. Then yuh a idiot then, man. A yuh a idiot. Memba she pregnant. So although mi nuh want di gyal yah, and mi tell yuh seh a jacket, di girl pregnant. Why yuh want she go lick gyal weh pregnant fi put herself inna problem? Yuh a idiot. Boss lady. Mi cyaan talk to yuh now. Mi deh home when mi deh a work, yuh call mi, but when yuh stop it, man. I seh no. Mi seh a yuh a di idiot, mi daughter a nuh idiot. Because why yuh want she fi go lick di gyal and di gyal pregnant? Although mi nuh like her, and mi and her nuh chat, and mi run her out, she pregnant. Yuh nuh know seh a big trouble dat yuh go lick breeding somebody. Oh. Yuh fi go lick pregnant woman. Police come lock mi up. Yuh want she beat pregnant somebody? Yes. Yuh talk Jim Crow. Yuh dumb. Don't talk Jim Crow. Mi didn't realize. Big dumb and fool. Anyway, mi want talk to yuh man about something. Alright, bye-bye. Where yuh go? I'll show yuh. I'm going to the kitchen. Oh. Yuh need fi put her out. She a 19. Yuh need fi do dat. Yuh need fi mek, when yuh keep dem under yuh wings too long, dem nuh waan do nothing. Dem nuh waan work. Dem nuh waan cook. Yuh hear mi a seh? Mi nuh deaf. Alright. She a 19, soon 20, right? Put her out. If fi rent her one 6 month rent deh, she can find di rest after dat. Mi will even help yuh wid one. Mi realize seh yuh find out seh it's not your daughter. Yuh want mi put out my daughter pon di road. Fi wah? And she nah no abiding city out deh. Anything happen to her, whether she a 1 million year old, a mi responsible fi her same way. So yuh a go keep him under yuh wid mi and him a block traffic? No, no, no. She not blocking any traffic. She soon get a job and go rent somewhere. But mi cyaan put her pon di street. No, mi cannot do dat. Look yah, no, di whole a Bronx gone. Look pon dis yah. A dis next ting soon done. Mi nuh have nothing. She a nyam down di place. Mi haffi mek she go. A yuh broke her body. As she seh she want burger, yuh gi her. If she seh she want fries, yuh gi her. What is your problem now? Mi bredrin seh one ting. When yuh sow a it, yuh reap. A yuh mek mi stay so, so reap it. Oh, mi mek it stay so. 'Cause everything she seh, "Daddy, mi want dis, Daddy, mi want dat," yuh run go give her. Now she deh nyam it, yuh have a problem. What is your problem? My problem is, mi want mi baby mother fi deh yah too. If she a go deh yah, she haffi deh yah too. Yuh know seh yuh damn blasted, yuh eye dry and yuh nah learn. How much time mi tell seh no woman nah come in and come stay wid mi and yuh? But she seh she love mi. Me, you and we daughter. She seh she love mi. Yuh want go stay wid her? Uh-uh. Yuh want go stay wid di baby mother? Uh-uh. So what is the problem, sir? Mi nuh understand. Yuh nuh understand? Mi nuh understand. Yuh understand though? Yuh nuh like if mi breed yuh, right? And a next woman put yuh out. And yuh cyaan come a yuh baby father yard. Answer mi. Mi different from she. Mi and yuh done deh and we done live together. Oh, which woman a go come put mi out? Yuh idiot? No, dat mi a try show yuh. Yuh and her never deh. A side chick. Whether and mi just left it, not even no long time. Whether side breast, side chicken back, side left or side wing, she still a part of we. We? Yeah, oh, memba seh yuh cyaan breed. So she a go deh yah. Look at how she look di baby and dem. What come likkle cutie, cutie, cutie. Mi cyaan breed. Mi nah no pickney. But she, mi just know her, and she just grip mi. Yuh see yuh, yuh see yuh, yuh have di heart a come chat bout yuh just know her and she just grip yuh. A same way yuh can go ketch weh yuh nuh fi ketch and come gi mi. That's why mi nah do nothing wid yuh. Yuh a idiot, man. That's why yuh seh alright. So true she alright, yuh alright. She show mi a blood, mi never memba. She show mi a blood test today. So mi nah go a doctor. Mi just memba. Mi nah go a doctor. Yuh nuh haffi show inna her, yuh can show inna yuh. Yuh go tek it in. Everybody supposed to tek blood test. Your sin is not my sin and my sin is not your sin. Go do it. But mi nuh sick. Well, as long as it hold we deh pon di piece a bed over deh so, we ain't doing anything, darling. Because mi haffi know seh down deh so right. Right. It nuh wrong. It never wrong. And it haffi straight. Like a arrow. Yuh know seh yuh a waste mi time? Mi stand up and talk to yuh and mi get hungry because yuh a idiot. Yuh know wah, mi sit down. No, look out food fi yuh. No worry. Go on weh yuh a go. No, look out food fi yuh. Yeah? Yuh know wah, yuh nothing from yuh. A bare foolishness a come round yuh a chat. Hello. Yeah, hello. Wait. A which breeze blow yuh back inna dem yah lane yah? Yuh did remember dis yah lane yah? Cherry. Yes, a Cherry. Oh, yuh look nice, man. Mi look nice. Yeah, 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 yeah. Yeah, but mi just move come back inna di place, yuh know. Yeah, just move come back. Yuh know much years mi nuh see yuh. Mi know, mi know a long time mi lef yah, man. Da di woman deh weh yuh did lef mi fah and gone, a weh she deh now? She run yuh out. Stop going a old, dat a old story, man. Mi life change, yuh know, yuh know, Cherry. A lie, yuh gone inna church? Oh, mi is a man of the ministry, Cherry. Tek time. Come here. Look over deh. See no man over deh so deh. A one junkie mi deh wid. But him tek care a mi and him love mi, yuh know. Him always gi mi $1,000 every week. $1,000, Cherry? Yeah, dem nuh 5 grand yuh used to gi mi, after dat nuh $1,000. Look yah. Ah. So weh yuh want, seh mi dunce? No, Cherry. Mi never seh dat. Okay. But yuh look nice. Cause $5,000 could never nuff for dat my man thousand. I don't care if it nuff, as long as a my man fi gi mi $1,000. It nuff than di five weh yuh used to gi mi, cause it mean a lot to mi. Fi yuh 5 grand, all when it nuff than di $1,000, it still nuh mean nothing, so it less. Mi know weh mi mean. Anyway, yuh know weh I mean. Anyway, him over deh so wid him dirty friend. Oh, oh, oh. Yeah, mi pass couple times and see dem over deh so, yuh know, but mi hold mi head straight. A which part inna di lane yuh come back and live now? Mi just right up here so, man. Over Block a Yard. A lie. Yeah, mi rent one likkle room over deh so. From when? Not dat long, bout a week now or so. And a first mi a see yuh now, seh a taxi mi a wait pon when mi stand up so and rain deh. So yuh still live here? Of course, why not? Oh. Why mi shoulda lef? Mi and mi man live over here so. Okay, like good, good living? We good, good living, living together. Me, mi man and mi daughter. Oh, yuh have daughter now? Yuh have big daughter? Mi have mi daughter long time when mi did deh. So, oh, wait, then she still live wid yuh? Yeah, she a 19, but yuh know it go already, dem love chat up to one heap a man and nah look di right man weh fi tek dem up and put dem inna house. So dem still deh underneath dem parents roof. Oh. Right now, my man vexing, him just a tell mi every minute, "Run her out, run her out." But mi cyaan run her out cause she nuh know weh fi go. Oh, oh, mi know dem settings deh still, yuh know. No, no, come under di umbrella, cause mi nuh want him look out yah so. No, but and see and dem wonder how she man turn up. But we just having an innocent conversation. Mi know, but him jealous, him jealous. Him want keep woman wid mi, yuh know. But mi nuh fi chat to no man at all. Well, guess what? Mi nuh want him know seh mi did deh, yuh know. So why not? Mi know seh yuh a mi ex, but why mi is di ex? Anyway. What kinda ex mi be to? Mark X or X5? Mi nuh sure. Which one mi be? X5, cause mi nuh gone down so. Oh, yeah, mi up yah now. Classy world. So then, yuh can get back to work? Work? Then mi nuh can work. Mi nah give yuh no work. Mi nah no work a give yuh. No construction nah gone over fi mi yard. No, man, yuh know di job, remember when time we did so earlier? No, oh God, talk it God true. No, after yuh lef mi so long fi dat deh woman deh, and yuh just a come back. Mi just see yuh seh inna lane one, mi fi come deh wid yuh. Remember we haffi go round di track and then come back. A go mi go round di track, man. Yes. And it look like yuh a gwaan good. Nice, yuh know seh yuh a one dirty man from long time. No, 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 never dirty. Always clean, yuh nuh see mi? So how mi end up deh still? How yuh lef mi and gone to different woman? Yuh did think seh greener pasture did out deh? A nuh greener pasture, it brown. So, yuh never hear seh mi have mi good, good man inna da lane yah? Why yuh come back inna di lane? Mi mind tell mi seh yuh hear and come, yuh come fi come watch mi. A trouble yuh come fi mek mi and mi man have? No, Cherry. Remember seh, as I seh, I'm a man of God now. So mi just did move back because it actually cheaper fi mi. So mi can, yuh know, bounce up back, get back on mi feet. Anyway, mi a go introduce yuh to mi man over deh so. And when yuh go over deh, either yuh tell him seh yuh a pastor or yuh a mi cousin. Which one yuh prefer? Tell him seh mi a yuh cousin, cousin and cousin boil good soup. So mi a get back di job then? Which job? Yuh a idiot? Yuh haffi gi mi more than $5,000. Mi nah gi yuh nothing at all fi my man, although a $1,000. But nuh $1,000 mi a gi yuh. So what about dat? So mi nuh can gi yuh 1,250? Yuh know much time him thief fi him boss chicken and sitten carry come gi mi and fish and lobster? Well, mi cyaan beat dat, cause mi nah have nobody fi take rob nobody. So even if him gi mi $1,000, mi end up a get more than di $1,000. Yuh think a likkle grocery him thief from dat deh place deh come gi mi? I don't give one. Better yuh alone mi pinch and tell, nuh bother go chat now fi dem fire mi man. Yes, as long as yuh living, God liveth, mi nah chat to yuh again. Yuh a go introduce mi now? Yes, wah yuh a go seh when yuh go over deh? Yuh cyaan act like mi a did deh. Mi be cousin, man. Mi be cousin. Mi a yuh cousin? Mi a yuh cousin. Yuh sure? So, as long as mi a get a job, mi a yuh cousin. So come on then now. No. Nuh walk so close to mi, yuh idiot. But it hard, yuh smell good, man. Bwoy, mi nuh know, but Choppy, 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 Choppy just, yo, lock up his shop fi no reason. Choppy know seh we always come drink from yah so, yuh know. Well, shh, shh. My wife a come. My wife. So who dat dem drink? No, no. Mi nah drink no rum, see deh. Mi nah drink no rum, see deh, no rum. A just talk mi a talk. Wah gwaan? A wi son-in-law. Eh? Wi son-in-law. Wah yuh mean? A wi son-in-law. Yeah, dat a talk. Wah yuh mean? Yuh tell mi seh yuh and mi daughter a friend, unu nuh deh, so wah yuh problem? Wi just, wi come to one point weh wi just seh how wi think seh wi fi talk, yuh know, yuh know. So a nuh talk unu used to talk before? A run unu used to run? So, yuh daughter never tell yuh seh him and him do, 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 do di do? No, mi nuh know bout it. So yuh know bout it? A Kayla carry mi go deh and mi go. But when mi see seh a him, when mi, a prank mi a prank, yuh know, a seh, who him do? Dat mi waan know now, 'cause mi cousin. Yes, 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 Chief. Mi cousin by mi father side, not mi mother. 'Cause mi go seh mi actually know all yuh cousin by yuh mother side. Mm-hmm, that's why mi a tell yuh seh. A mi man by di father, mother. But mi nuh see with dem. A him mi always seh bout Rufus. Jackie. Rufus. Yes. A him mi always a tell bout. Yeah, no, oh, yuh a good cousin, man, and yuh help her and always a help her, man. Yeah, man, remember back inna di day, mi used to start give her help. Yeah, yeah. Yuh never see mi, but mi always tell him. Tell him bout yuh and tell yuh bout him. But a first one. Wah yuh seh bout salt a while ago? Mi always carry salt go give her. Oh, mi think yuh seh salt a road. No, no, no. No, man, I'm a child of God. Salt who out, yuh idiot, wid yuh cousin, yuh mad. Salt out who? Yuh know seh yuh always a disrespect mi. No, mi nah diss yuh, but mi see a man down deh a talk and then. See yuh did see mi? A just meet, wi just meet up, man. A long time mi know Cherry, man. A just meet, wi just meet her and long time. Yes, man. Yuh know Cherry. A mi cousin. Yuh see seh something nuh go wrong because him a seh a long time. Wah yuh mean a long time? So a long time wi know each other? A long time wi meet and know seh. And a long time unu a family. Unu don't mix mi up. Like a lie mi a tell. Just, I don't know how wi come up family relative, yuh know. Oh. A long time before now family relative. Yeah. Papa, mek mi tell yuh how it go. Mi will tell yuh how it go. Yuh see him? A mi cousin by mi father side. Him nuh know fi explain himself. That's why mi never used to mek him come over mi mother yard, yuh know. Okay. Yuh see him? As mi tell yuh, a mi cousin. But when him seh a long time him know wi, a long time wi end up meet up as family and know seh wi and him a sitten. Oh, no, mi understand. Yeah. So cousin, yuh drink rum? Him nuh name cousin, him name Rufus. A wah do yuh? And him don't drink rum, nuh bodda come bruk him out. Yuh nuh drink rum? No. Mi see yuh, mi hear seh him a Christian. Mi go church, I'm a man of God, yes, man. So why yuh want him drink rum? Yeah, holy water inna bag deh. No, another church I go. No, no, sir. All right, but if yuh a Christian, yes, man. Yuh a di bigger head inna di church. I think, I woulda think mi have di biggest head inna di church, yes. No. No, another thing. Mi like pastor, deacon. Oh, no, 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 dat a different people sitten, man. No, man, dem a different people, dem deh. Mi just, yuh know. Him a nuh nothing inna di church. Him a just one member. Mi just love siddung a front bench. Him a just one member like a any ordinary regular people. So mi a seh if him a did di pastor, woulda just, mi just go a di church and carry di offering. Oi, oi, oi. Yeah, wi carry di basket. Yuh see how mi come here good, good, good? My cousin nuh know my attitude. Seh it stink, so nuh bodda wid it. Yuh see dat, yuh see di church weh him go? No rum nuh in deh. Mi know. No rum nuh in deh. 'Cause yuh waan go a church, yuh go look woman, and mi wi fi send yuh face. Mi never seh mi a go look woman. Yuh never seh it, but a dat yuh mean. Mi know yuh style a long time mi hear deh. Yuh gone back a beating stage. Yuh change, Cherry. Look here. Yuh change. Cuz yuh change. Yuh nuh know dis a rum deh, yuh know. Oh, yuh change. No, yuh see mi a drink no rum? Wi nah drink no rum. Dem done drink it long time and dash weh buckle dem. But mi coulda smell it from out. Okay. Rum. Nah. And from and black. Oh. Yuh nuh know dem a rum deh. A fi him friend dis. Honestly, when mi walk on, I swear mi buck up in about 10 dozen spirit. Oi. J Ray plus him cousin and him nephew somewhere along the line, I don't know where. So, alright, yuh never do it. Yuh seh yuh a Christian. This is what I want you to do. Right? I want you to counsel my wife. Yeah. When yuh counsel her the best way. I mek him come counsel mi every week when yuh nuh deh deh. Why every week? A prank, a prank. Oh, yuh always a prank mi, a prank mi, a prank mi. Yes. A prank. Yuh catch mi, yuh catch mi. So mi can deh inna counseling too when him a get counsel? Yeah, man, him can counsel yuh too. Mi can deh. So yuh counsel two a dem. No, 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 yuh know, wait, wait, no, mek mi tell yuh. Mek mi tell yuh, yuh see my cousin? Him always go a people yard and counsel dem every week. But a one single, single. No, yes, one person at a time. Yuh see, when I do the one-on-one confrontation, it is best because I can bring in the spirit at that point in time. Right, so yuh just Mi just counsel him first. No, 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 no. Yuh see, in God, God seh him create man, and den tek di rib from man fi mek di woman. So mi haffi tek di rib from outta mi and mek dis a woman yah whole. So mi haffi hold her up first. Oh, him can't counsel her, huh? So mi nah go counsel him. Yuh know, wi haffi No, him have special time when him counsel all di woman dem fi week. Oh, so him nuh counsel man. Him nuh counsel, dem nuh like dat deh kinda. It's not that I don't talk to dem, yuh know. Yeah. But yuh know, I feel like I left mi pot pon fire. Okay, yeah. Yuh still have running belly? Alright, here what? A yuh cousin. Counsel, mi tell yuh wah mi want yuh fi stop, mek she stop do. Want yuh fi mek she live good. Stop beat Popeye. Yuh haffi chat di business. Stop tell him fi stop drink rum. Mi nuh want dat deh stop, yeah, man. Alright, see, as I say, see dat. Stop beat Popeye. Stop drink rum. A wah yuh next one did do? Yuh can't remember. Mek yuh have two woman. Aye. Nuh badda seh dat. Yuh a joke, a prank, a prank. Yuh inna trouble now. Yuh can't seh dat. Calm down, Cherry. Calm down, Cherry. I get di joke. Ha, ha, ha. I get di joke, Cherry. Wah him seh, mek yuh stop beat him. Cherry, I got di joke. Ha, ha. A prank. She beat mi actually every day. Jesus, Cherry. And den at di end a di day, she lef mi fi her baby father. Jesus. Think she did a go pon di plane. Yuh nuh haffi tell him man dat. And him come back now and run out my baby mother. Yuh nuh haffi tell him man dat. Yuh a mek him look like a big sinner now. A him a big sinner now. My baby mother, mi a try pon her over how much years? Yeah, man, dem try back. 18 years now, and mi can't get no yute out of him, and mi just know di girl inna 1 month, yuh know. Not even 1 month, mi not even think 1 month and she pregnant. So you're trying to conceive? Conceive. You're trying to get Cherry pregnant? Yeah. You're trying to get back Cherry pregnant again? Yeah. Don't worry. I know just di verse. Yuh know di verse? I know just di verse. Amen. I know just di verse. Amen. Go ye therefore. I believe in you. Go ye therefore. Amen. With the rod. Amen. Be fruitful and multiply. Cherry, I gwine mek sure, Cherry, get all a yuh sieving dem, mi boss. See, mi problem. Yeah, man. I gwine solve, I gwine fix it. Alright, unu gwaan, gwaan. So any lesson weh mi want fi get, him fi gi mi. Yeah, 'cause yuh need it. I gwine fix it. No one private lesson, I give private lesson. No, I couldn't. So nothing wrong. Yes, man. We need to be in enclosed and secret area. Put di Bible even pon him belly and mek it di I gwine deal with her with the rod of correction. Good. Best believe me. Good. Yeah, man. You're better than the pastor. Go anoint him from head to foot. Eh? From head. What you mean by We nuh reach yuh foot, but we start up on head. All right. Yes. Yes. Good, good. Consecration. My cousin-in-law. Yes, man. Big up, big up, yeah, big up yourself, man. Yes, man. And I gwine recommend somebody fi deal with you. Yeah. All right. I gwine recommend somebody. But you know, you see you a long time. No, look here. Look here. No, let mi tell you something, man. Bout go sin. God go forgive me. Let mi tell you something. And fi mi dirty cousin this, you know. You know, you hear seh mi daughter talk. You know seh it mek mi couldn't grieve for a long time. Because you love come give people, other people. But the man a go get somebody fi counsel him. So you have a problem with that? Oh, counsel him, him seh go give him woman. No, yeah, counsel him. Cousin, why did you box me? So that means seh a man him a give you, if he counsel you. No, he seh him a go, which man? Which man? He seh him a go give you one woman. And him just hear seh you a chat to fi mi daughter. All of mi nuh want you talk to mi daughter. What mek? Mi nah give nobody. Nothing nuh do mi. Mi can't change. Mi can't talk to nobody. If I have a problem fi mi drinking rum, you nah work. You nah work and you nuh look good. Mi nah work, but mi always have money. Mi nah give nobody. Mi nah. How mi get money? Mi have your business, you know. You wanna do? But I think I need fi go now. Go which part? Mi yard, cousin. Mi a talk to you first before you leave. I'm sorry when, yo. Hey, you. Can start tomorrow, though. Go on over. Mi a talk to mi cousin. Counseling start tomorrow. From long time mi did want see him. Mi glad mi see him. Mi nuh know seh mi woulda buck him up back again. Go on over inna yard. Mi a talk to mi cousin. And mi nuh want nobody hear weh mi a talk to. Yo, come go on over now, man. Wash up the plate. Wash up, tapping eyes. Mi follow you. Yo, where you go? Mi and you follow you. Go on with him. Wash up the plate dem. You panty dem weh you inna the bathroom, can wash dem out too. Wash out all of dem. A dirty drawers dem, wash dem. Come like your man. Go on this part dem a go. Let mi go along. Yuh a idiot, yuh nuh see yuh own member. Come sit down right here so. Mi and yuh a go talk. But mi waan go wid yuh. Yuh waan go wid who? Yuh afraid a dem? A rum head dem deh. Yuh nuh see yuh look stronger than him? Afraid a dem. Oh, yuh fi afraid a dem? Yuh a idiot. Mi afraid a dem. Him friend cyaan do yuh nothing, yuh know. A dem mi afraid a. Mi have mi police friend dem down a station weh mi mek go fi dem. Come mek yuh a bawl. Yuh nuh bother waan mi again? So a lie yuh did a tell mi? No. But wah? A wah happen? Yuh know, mi can go home now. Mi come back, mi can talk to yuh later. Mi a go talk, mi a go call yuh. Yuh tell mi seh yuh have money. And yuh seh yuh have more money than weh yuh used to gi mi before. So why yuh nuh bother waan talk to mi again? Mi still a talk to yuh, man. Yuh still a talk to mi? Mi still a talk to yuh. So yuh nuh bother waan mi? Yuh know seh yuh a one hypocrite. No, mi waan yuh. Rufus, yuh see why mi haffi lef yuh? Because a di butter foot gyal weh yuh lef mi go to, now yuh come back inna lane fi watch mi. And deh trick mi bout yuh waan mi back and a lie yuh a tell. Mi waan yuh. Mi nah lie to yuh, mi waan yuh. So wah yuh a bawl for, for mi nuh do yuh nothing? Wah cause this? Nothing. A di allergies. Di allergy? Mm-hmm. Yuh have allergy? Yes. A wah yuh smell, mi? No, a nuh nothing weh mi smell. No. Wah yuh waan seh? No. Wah yuh seh? Mi never seh nothing. Wah yuh seh? Wah yuh just seh? Yuh smell mi mouth? No, Cherry. Yuh smell mi arm? Mm-mm. Which part a mi yuh smell? I nuh smell nothing, Cherry, but yuh see why mi and yuh cyaan gree, yuh always act like yuh some damn idiot. Gwaan, gwaan inna yuh yard, yuh see yuh live up di road. Mek mi tell yuh something. Yuh see, like yuh seh yuh waan mi back. Anyhow yuh waan mi back, anytime yuh come check mi, mek sure seh yuh come, yuh call mi phone first. Mi tell yuh seh Papa inna deh, and when yuh deh come, yuh carry 300,000 go each time yuh deh come. Gwaan. So much money? Mi want it fi use. Papa inna no underpants. Gwaan. Underpants are so expensive. No, but mi have other things to take care of. Gwaan, mi and mi daughter too. Gwaan, mi a go. Alright, sure. Mek sure seh every time yuh deh come, yuh carry 300,000 come gi mi. And if yuh ever chat it pon di road, no time at all, seh mi did deh, yuh find out fi mi and yuh. Memba wah I used to gi yuh? Yuh dig and bawl now, wah? Yuh dirty one deh. Yuh know wah? Man, come over here, mek dem think seh mi a no rum head neither. Mi can go mi business. B, how yuh just a reach? Yuh nuh seh down deh so yuh deh? Yes, den yuh nuh see rain did a fall, man, and mi did haffi swim cross two wall and jump two fence over deh, so di dog dem nearly bite mi. Bwoy, mi a tell yuh. Come, can I ask you a question? Mm-hmm. How yuh know it? A inna di sky yuh swim? It's a miracle. It's a... Wow. Come on. Cho, yuh a gwaan like a seh yuh nuh miss mi. Yuh come wid di umbrella and dem come greet mi. Cho. Hey! Oh, Jesus Christ. She might put mi behind mi now. Is what happen? Wah yuh for now? Wah yuh for? Who him? Who him? Wah yuh mean wah mi for? Mi a walk pon di road, di road free. Much time mi go tell unu dat? Who him? A who yuh? Wah yuh a do yah? Wah yuh mean by I live here? With who? What yuh, who is this? Fast inna our business. I am Kayla. Mix up Kayla. Thank you. A she deh a tell mi bout? Mm-hmm. So, who him? Yuh too fast. A yuh man? A yuh woman? Two unu deh? What is that to you? No, mi just waan know, yuh know, if it two a unu deh. It's a simple answer, yes or no, unu deh or not, or unu deh and one another. That is none of your business. It is my business. Yuh understand? 'Cause inna my community and mi don't know yuh. Someone, if a yuh and her deh. A yuh and her deh? But yuh just seh it's a free road. We free fi walk and do all we please. Yuh nuh free fi come in here, 'cause yuh nuh come from yah. Mi come from yah, yuh nuh come from yah. Mi seh a who, she and her deh? Yuh and Manda deh? Yuh and him deh? Manda, why she behaving like this? Mi waan know everybody business. Mi see two a unu a hug up. That's why mi seh two a unu deh. Mi nuh think seh yuh deh. Yuh chat too much. Chat could never be too much, baby love. What she mean? Yuh nuh deh. Yeah. Beating stick now. What that mean? Mi nuh understand. What? Yuh chat too much. Go on, go on your ways. Come, come. What she a talk bout? What she, what mi a talk bout? Yeah, what yuh a talk bout? Wait, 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 wait. No, mi a talk bout if, no, mi, yuh understand? Mi nuh go a school. As in M. Yuh understand now? I nuh get it. Yuh nuh get it. Mi teacher, yuh know what I mean. Yuh nuh worry nuhself. Mi nuh bother go a my yard. Mi nuh worry yuhself. Mi deh go back down yah so. Mi need fi go back somebody yard. She know something mi nuh know. Mi know everybody business. Mi a go over. So how yuh never know seh mi a she yard right now? What is this? Can chat. What is this? Mi nuh know. How yuh mean by yuh don't know? But yuh nuh understand each other? Mi nuh understand her. And yuh fi tell mi what she seh. Mi nuh understand. Mi nuh read dumb language. Mi nuh dumb. Mi look like mi dumb? No. Is Heidi hiding something from me? Weh mi coulda possibly a hide? Look here, I don't want to be taken for a clown in this place here, you know. Then if yuh waan tek yuhself fi clown, yuh nuh tek yuhself fi clown. Mi just seh mi nuh know what she just seh. Yuh sure? Oh, God Almighty. A what coulda cause this? Yuh did cook? That's all yuh think bout belly. Come! Come. Yeah, man, so. Oi, oi, hello, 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 hello. Nuh bother. Nuh bother wid it. Weh yuh a ask mi bout mi man fa? Mi haffi tell him something. Mi see something, mi haffi tell him, yuh know seh mi chat too much, so mi haffi tell him something. Yuh know deh? Yuh see any message yuh haffi gi my man, yuh gi mi and mi pass it on to him, a wah? Alright then. Mi see Popeye woman, him baby mother. Hey, hey, gyal. Sorry. Weh Popeye woman deh? Right. Okay. So sorry. Just apologize right now. Sorry. 'Cause mi nuh want mi have nothing. Oh. No, no, yuh can kill mi. Weh yuh talk about? Popeye woman. No! Jesus Christ. Mi mouth, a mi mouth, a mi mouth. A di dirty gyal weh mi come see over mi man yard and run her out yuh a talk about? Yes, she. Just seh di gyal weh did over yuh man yard. Di gyal over yuh man yard. Mi see her up there so deh hug up wid one man. Weh fi a Santa Claus. Stop tell lie. Yuh know seh mi nuh tell lie, mi just carry news. Stop tell. It's not a lie. She deh up di road wid one man hug up and a kiss up. So mi waan tell Popeye. Fi Popeye check if a him. Yes, a him man, yuh know, but waan Popeye fi check. Wait. If a jacket. Yes, a who fi man? A fi her man. She, dem seh dem together. Dem two deh, weh yuh see? Oh, a him man dat. Yes, so mi waan Popeye fi check if a him. So Popeye a wah now? Mek yuh haffi go investigate inna people dem business and a come tell Popeye. Why yuh haffi tell Popeye? 'Cause a Popeye baby mother, but mi waan Popeye fi check if a fi him pickney before di, yuh see yuh? Yuh know seh yuh waan a di right thing mi a do, yuh know. Kayla, yuh mix up from long time. Mi don't mix up. Why yuh haffi deh spread it out Popeye breed gyal out a road? A nuh Popeye pickney a jacket dat. And that's why mi a come fi mek Popeye check if a him. This is a right something mi a do, a help, mi a help him out and help out yuh, so him money nuh done out. Remember seh 1,000 already a get alone, yuh know. Here. Talk yuh got truth. Weh yuh have come over mi yard fi come beg? Mek yuh Mi nah beg nothing at all, my belly full. Mi start cook a mi yard. Mi seh, give mi di mackerel, di mackerel nuh done all now. Mi seh, mi a walk, a go up di road, so mi a go back a my yard, 'cause mi come from shop. Mi see man deh stand up inna di pass, deh hug up one man, inna one blue top. How di man stay? Him have one beard round him face, mi seh, and him black head bald, him have one black bottom, one black boot. Him skinny or him thick? Him kinda thickish, man, him have body. A lie yuh a tell. A nuh lie mi a tell. One blue shirt? Yes. And him face beardy and him head bald? Yes, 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 mi man, yes, mi seh di man fi a Santa Claus. Yuh know seh a gyal deh love tek people man. Yuh know seh a mi cousin dat? Yuh cousin? Nothing wrong if di two a dem deh. A cousin. No, a nuh nothing, but mi nuh like dat gyal deh, so mi nuh want she deh wid mi cousin. Oh, but mi a seh probably a your cousin, probably a cousin breed her and she try pin it pon Popeye, so mi a run come fi see if a wah happen. Yuh know mi mix up and one a di business. Oh, gwaan go tell him. Yes, true. Popeye! Popeye, oi. A wah, Kayla, a wah, a wah? Seh, mi see yuh woman, yuh baby mother, up inna road wid other man. A lie yuh a tell. A true, true, go right now yuh see him. Right now. Weh dem go? Move, dog. Weh dem go? No, no. Yuh not even stand up fi listen weh di girl a seh. Yuh hear bout baby mother and man. No, yuh ready fi run go out a road? A jog mi a jog so. Weh yuh a jog so? A out deh di dog go. No, fi real. Stop tell her true, yuh know why she beat yuh. No, if mi did a go out deh, mi woulda call yuh and carry mi, show mi. Dem up deh. A do wah? Hug up, kiss up. So mi a come fi check if yuh sure seh a yuh put baby inna belly. A mi, how yuh mean? Yuh sure seh a yuh? Yuh sure seh a yuh? Mi nuh sure, mi nuh sure. 'Cause probably a jacket. Yuh see how long mi a tell yuh seh a jacket dat? Pickney yuh want? A fi him cousin, a fi him cousin up deh. Who? Santa Claus? A lie yuh a tell. A true, true. And him seh him a Christian? Him a Christian, yuh know. But him a Christian out di belly. Probably, mi nuh know. But when him hug him up, him a give him di Holy Ghost. Mi nuh really sure. Yuh know seh yuh really a one informer fi true. And yuh chat too much, everything people tell yuh. And yuh tell, yuh coulda, no. Yuh coulda turn mi back, yuh know. Yuh seh, "Come, come tell him." Yeah, give mi money. Yuh mix up, man. Yuh have money fi yuh bills? Fi do what? Give mi one 10 grand, 'cause mi like di information. No, fi di first time she come over here and nuh get nothing, mek she gwaan and nuh nothing dat. Wi nuh come back and get something. Gwaan. Mi must buck yuh. Yeah, gwaan, gwaan. Yuh remember seh yuh up deh. Yuh nuh have nothing fi tell yuh, fi give yuh. Yuh nuh have nothing fi tell her, and yuh nuh have nothing fi give her. Yeah, why yuh waan go? So why if di gyal have one baby father? I seh yuh will waan be father. Gwaan inna house. I mean, just done di story yah so, man. Yuh chat. No, yeah. Mi done wash every plate and mi wash di panty dem put pon di wall. Yuh hear mi a seh now? Mi a go down. Papa, yuh wash panty? Jesus Christ, everything yuh chat. Yuh see how mi chat now? Yuh see how yuh do mi? Yuh see how yuh do mi? Yuh chat too much. Yuh chat too much. Eh, eh, nuh tell mi fi gwaan in. Yuh go inside. No, mi a go down a shop, go buy meat. Tired a tin food, mi nuh want. So yuh seh yuh done cook. A wah yuh cook fi mi? Eh? Wah yuh cook fi mi and wi daughter? And tin mackerel. Fi wi. She nuh nyam tin mackerel and neither do I. As from today mi stop. Yuh waan nyam chicken and wi nyam, gwaan a shop. And mek sure seh yuh come cook di chicken. Gwaan. Yeah, gwaan. No, yuh gwaan. Weh yuh a tek time and screechy, screechy. Just gwaan, yuh know. So gwaan. Alright. Reginald. No, just keep it cool. Yuh hear, mi soon come. A go and bust up yuh dirty face when yuh come back. Watch mi. Yuh think mi a seh nothing to yuh? Mi just a mek yuh gwaan like yuh smarter than mi. So, mi nuh like how yuh nice up yuhself so, yuh know. A weh yuh go? Weh yuh a go? Weh yuh really put on good clothes a go? Yuh seh yuh a go do prayer lesson and look how yuh dress up. Come, yuh come here. Look by yuh mother, how yuh mother dress and tell mi if this suitable fi go tek prayer lesson. Eh? Yeah. A yuh alone waan look pon mi front. 'Cause yuh name right pon mi front. A fi yuh. A yuh cousin. Yuh signature sign pon mi front. Yuh cousin. So, weh yuh waan seh? Mi a come outta yard, so a man mi a go look. Mi a tell yuh seh mi a go look fi mi cousin. A di one time mi see him since him come back. Why yuh nuh waan mi fi come outta yard? Mi think a yuh a seh him a come prayer meeting wid yuh. When mi deh. Yes, right yah so, so mi can sit. No, no, no. Yuh drink too much and yuh chat too much and yuh mek too much noise. When wi a pray, right. When wi a pray, wi alone fi inna room. 'Cause wi know a secret prayer. Wi nuh waan no neighbour dem mek no noise a wi head nor nobody. Mi never see nothing inna di Bible seh pray secretly. Yuh can pray secretly all inna yuh mind. Yuh never know. Yuh see it? Mi nuh waan yuh really go. Mi did change mi mind. Mi change mi mind. It was like when yuh tek weh mi baby mother. Mi nuh like it. Who tek weh yuh baby mother? Yuh never hear Taylor come seh. Yuh never hear when him come seh. Mi tek that off a my mind. Mi nah think bout that right now. Seh him squeeze him up. So yuh nuh prefer mi cousin breed her more than yuh? Why? Half a mi spend so many time pon her so. And mi buy up my blend juice. Papa, mi ask yuh one question. Yuh cousin haffi buy back everything mi buy her. Him nah buy back nothing a mi cousin. Why yuh never spend time and breed mi, yuh go and breed different gyal? Mi try! Try, yuh nah put it weh it fi go. Mi put it deh. Weh? Mi draw back it gear so. Dat a di mistake yuh mek, yuh nuh fi draw back. No, well, I know. I mi just jump inna five gear right away. Instead a count go up. Yuh know seh mi nuh like yuh. Yuh nah do yuh work good. Mi a go look fi my cousin, yuh alright. Mi don't like yuh style. Pon which road? Go do wah? Yuh must be mad. Mi a lock yuh clothes, 'cause maybe mi not even come back. How yuh fi carry clothes go deh? Mi nuh understand this. A prank, man, a joke mi a mek. Yuh nah carry no clothes, mi soon come back. Oh! Mi a check mi cousin and come back. Oh, yuh a catch mi back wid di prank dem. Tell yuh something now. Yuh see, true, a long time mi nuh see mi cousin, and everybody weh mi cousin pray for, dem always get money. So yuh always get money? Always get rob every time yuh get pay. So guess wah mi a go mek him do? Pray fi mi and mek di prayer reach yuh so nobody nuh rob yuh again and mi get all a yuh money, mi gone. Come here. Mi a go pon di road. So mi can go pon di road too? Weh yuh a go? Mi a go pon di road. Weh pon di road name? Up a chair yuh a go? Mi a walk. If up a chair. Mi nuh know if mi foot maybe lead mi up there. I am walking. If up a chair yuh a go, yuh can gwaan. Anyway, mi a go watch yuh mama. Yeah, mi nuh trust dat. Gwaan, but when di high water come, don't bawl. Hold it. Yuh know something weh mi nuh know. But mi soon come back. Yuh know something weh mi nuh know. Memba mi a go pon di road too. Cherry, Cherry, weh yuh a go? Mi never tell yuh seh mi a come meet yuh, man. Let mi see yuh, man. Necessary. Yuh feel seh mi nuh hear? Yuh feel seh mi nuh hear everything weh yuh a do? Eh? Yuh seh wah? Yuh think seh through mi tell mi drunken man seh yuh a mi cousin, a so mi a tek it lightly weh mi hear bout? Listen to mi, mi have mi news reporter inna dis a lane yah. If yuh never know, everything weh gwaan inna dis a lane yah, she haffi come tell mi, cause she always haffi beg mi. Yuh nuh know dat? But mi nuh do nothing. Yuh just come back inna lane and nuh know people. People a watch yuh, dem see yuh wid dem two eye. But mi nuh do nothing. One likkle dutty batta foot gyal weh went over mi yard di other day when mi come back to mi man. And mi run her out. Mi hear seh yuh breed her. Weh she deh? Cause mi waan know if a di same girl, cause di description weh mi get, a same somebody. Mi breed people? So yuh nuh breed nobody? Nuh breed nobody. So weh di gyal deh weh yuh and her did stand up and a argue and one even something bout baby and belly and A di Holy Spirit alone and mi a walk. Nuh walk wid nobody. Okay, Papa yah come. Hey, mek mi tell yuh something. Yuh see, if yuh call mi name to nobody, seh mi and yuh deh back, yuh nah go like it. But hold on. No, let go mi hand. But hold on. Hello, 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 hello. A dis a idiot yuh frighten mi, mi think a Papa. Oh God, hold on. Hello, wah? Why yuh hang on pon mi baby father so fah? No, a hold she a hold mi up. Weh yuh come down yah so fah? Weh yuh a hold mi man fah? A who dis? A who dis a come stand up yah so? Who she? A she mi a talk. Oh, mi nuh see who yuh a talk. I know mi nuh see who yuh a talk. Weh yuh a seh? Oh, yuh, mi invisible now. A wah a gwaan yah so? Wah yuh mean yuh nuh see her? So she dead? No, a mi blind. She a duppy? No. A one spirit? No. So wah yuh a talk bout? Yuh did a drink before yuh come out yah so? Yuh see how yuh tell mi man seh No. Yuh a pastor. Weh yuh a batta bruise him so fah? But, hold on. A your man? Yes. A him yuh seh. Blood of Jesus. So how much man breed yuh? 20. And yuh eye dry wid it. Yeah. Yuh front supposed to done. No. It nuh good again. Cause yuh deh wid fi mi personal man. And yuh come deh wid mi cousin. A yuh cousin dis? Yes. So wah? Since when? From long time. Wah yuh a go do bout it? And mi hear seh mi cousin breed yuh. Eh? Weh yuh nuh shut up when yuh hear people a talk? A wah happen to yuh? Look like yuh waan lef back outta da lane yah. Gyal, who breed yuh? Popeye or Rufus? Di both a dem. Huh? So a twin yuh have? Maybe triplet. Who breed yuh? Yuh deh? So my Two man? So a fi mi man dem breed. So a mi cousin and mi man breed yuh. Yeah. Jesus. I'm a proud of it. Yuh proud of it. Hi. Yuh see yuh front nuh have no shame. Hi. Yuh front nuh have no shame. Shame on you. You's a disgusting, dirty wretch to di village. So thank God mi nuh yuh pickney. Mi nuh want yuh be my child. Come back yah so, mi nah go. Here deh, so every woman do yuh. Yuh know seh yuh a idiot. Yeah, try hold up. Yuh a mi cousin or yuh a mi wah? A what kinda cousin dis mi have? Breed gyal and mek gyal a come style him so. Mi never know seh a so fi mi cousin violent. My cousin a beat me up. So a jacket yuh give Popeye? Aye. Watch out. Eh? Jesus Christ. And when yuh appear yah so. Leave her alone. Because I, look, oi, oi, leave her. Talk if yuh want talk. Come. Yes. Why yuh give di man jacket? Hmm? So look, yuh know yuh get it. Yuh could never give mi a jacket. So yuh a sleep. But don't move, Popeye need fi see dis yah. Yuh a sleep wid Popeye? Mi a go call Popeye and come back. Jesus. Yuh know seh yuh a one wicked vampire. Yuh just a know dat. Yuh know seh yuh see print out inna mi face. Yes, mi see it. But Popeye can't see it because when yuh go give him piece, him did drunk. That's why mi tell him seh a jacket. And mi did know from di first time seh a trick yuh come fi trick mi man and tek weh mi man money. So a yuh. So yuh man have money? A tek weh mi man money every time him get pay and him a tell mi lie. Seh a rob him a get. Yuh man have money? Of course. Where? A yuh mek mi a get $1,000, cause him a tek it gi yuh. Yuh see, as from today, yuh have mouth fi talk and yuh full a talk, not true? Yuh mouth a yuh strength. But mi a tell yuh something, as from today, mek sure seh a di first and di last yuh and Popeye talk. Else a death before dishonor. Yuh hear mi? It a go come, death and dishonor a go come. Because my man nah talk to him. My man nah tek no jacket. And every money weh him work now a fi come in a fi when? Dat a before, because him must nuh hear yet. So what about me? What about me? I mean, rent di place up. A fi yuh, a fi yuh pickney. Mind it. Yuh a mi cousin, but mind di baby. Yuh nuh haffi have nothing fi do wid her. Yuh nuh haffi deh wid her. Because mi and yuh a cousin, memba. Mi want one autopsy. Listen, mi and yuh a cousin. Mi want one autopsy. Power. Mi haffi ensure seh dis a pickney a fi mi first. Mi pickney nuh dead. Weh yuh mean yuh want autopsy? I know yuh, yes, yuh deaf. Him want one autopsy pon himself. A could never di baby. Yuh idiot. A di pickney mi want di autopsy pon. Mi want find out if a fi mi. A nuh DNA. Who name so? One next man dat? Di man weh Jesus Christ, one next man in fact. A what kinda, a what kinda, a who, a who? That's why mi did lef yuh from, yuh see yuh? That's why di gyal did lef yuh from a long time and go, yeah. That's why di girl did lef yuh from a long time. Because mi know seh down deh so dead. Yuh want autopsy fi true. Yeah. Di girl did tell mi. Di girl did tell mi. Di girl did tell mi seh it nah work. Bye. Yuh think seh mi a go put yuh, yuh, although yuh a mi cousin, in front a my man Popeye? Yuh mad. Yuh a dream? Eh? I really, Cherry, after so much 300,000 a mi car come gi yuh, a really seh yuh a come style mi and talk to mi? A yuh when dem gi mi, fi mi tell mi man seh mi and yuh a cousin while wi did deh before. But now, mi a go buss it out. And if yuh never know, mi save up di money and mi buy one bicycle fi miself and mi buy one BMW fi mi man. Because mi love him, so mi tek bicycle and gi him car. Yuh, yuh coulda go drive handcart. Mi nuh want yuh again. Mi done wid yuh. Gwaan go mind yuh likkle dutty, hungry belly goat gyal. Gwaan bout mi business. If yuh come back, come back a mi yard. Come back a mi yard and yuh will see mi done wid yuh, John Crow. Alright, Cherry. Don't call mi name, dutty Rufus. So mi ain't no cousin. Although mi ain't no cousin, yuh know. Memba seh a deh wi deh back. But nuh call mi name to nobody. Mi nuh want dis go no further than right yah so. Di only way yuh can call mi name is to mi personally, and yuh haffi gi mi 300 more thousand. Just fi chat to mi. It's not inna no talking wid mi, yuh damn hypocrite. A weh yuh come from? Mi go look work. Work? Mi go look work. I want if yuh know seh Kayla come here early on today. Mi nuh never prank him or prank mi or what. Seh yuh out deh so wid mi baby mother and yuh cousin. And him seh him hear like yuh a slip up some a di time a talk bout people man and dis and dat. Mi nuh understand wah a gwaan. Mi understand wah really a gwaan. Because mi want fi know if mi a be a fool a miself. Yuh a damn fool fi true, because yuh a own pickney weh a nuh fi yuh. A my pickney dat. When? A my youth. Which summer yuh get her? Of course, dis a summer yah. Which summer yuh get her pregnant? Of course. Which holiday? When did it, listen. Yuh is a idiot. A my youth. How yuh cousin come inna di picture? Mi nuh understand dis, but yuh cousin fi come in deh. Yuh cousin just. What Kayla come tell yuh seh? Seh yuh out deh a fight over man. Mi look like a somebody did a fight yuh? Mi nuh know. Yuh big and fool and dumb. Mi look like a seh no gyal can come fight mi bout mi deh wid dem man? Mi and yuh deh, and a yuh go chat bout yuh breed gyal. So any fighting a gwaan, a mi woulda pop fight. Who mi out deh a fight? Don't tell a lie pon mi. But yuh Yuh did a drink rum? Smell. Yeah, Che did buy mi one and two rum, but mi tell di girl, yuh daughter, nuh fi lef yard. And him gone. Gone. Swoops! Yuh know weh him deh? Cause Che get up and run di rum bar and gweh. And mi know seh a Shanice. Him And a yuh gi her permission? Mi see. Evening, Mommy. Yuh tell mi seh mi can go pon di road and come back, mi nuh fi tek long. So. So yuh sell out yuh daughter to yuh friend dem now. Him buy mi rum, man. Him good, a good son-in-law. So yuh gi him wi daughter. So yuh can get a drink a rum. Mi want him move out. Him a 19, soon 20. Yuh can get a drink a rum. A dat mi a ask yuh, if a true yuh can get a drink a rum weh yuh sell out wi daughter. No. Fi one drink a rum. No, mi want him move out. So mi just glad seh a my bredrin get him. Nothing nuh wrong. If a did my real daughter too, I woulda kill di two a dem. I woulda chop dem up. Weh? Do what? I woulda, what mi seh? I woulda stray away from one argument to di other. First yuh seh Kayla come do dis and dat. Now yuh gone inna one another story. All kinda sitten yuh a mix up inna one. Mi nuh know which one a dem mi fi continue. So mi just a shut mi mouth. Mi feel like yuh a gi mi bun. Yuh a gi mi bun. True mi cheat pon yuh one time, one likkle dege dege time. Mi get a dream seh yuh a cheat pon mi again. Yuh memba yuh get di dream seh yuh get $15 million, yuh never get it? Mi get a dream seh yuh a cheat pon mi and mi feel like mi a go get it now. A more than $15 million mi did get. A true di dutty man run weh and gone again. So and mi tell yuh already. Weh did di money? Mi gi somebody fi keep. Cause mi nuh waan yuh drink out it. Anyway, a nuh dat wi a discuss right now. A must joke. Let mi tell yuh something. Yuh seh yuh feel seh mi a cheat pon yuh. Mi not cheating on yuh. Mi have a man wid yuh. Yeah. Wah yuh a go do bout dat? A prank. Dis a real sitten. No, man, a prank, man, a prank. Memba seh mi and yuh always a run prank. Mi did tell yuh from long time seh, if yuh jack nah go out, mi haffi go gi yuh bun. But mi drink blend juice and it get up so by di time, so shoop, and by di time yuh tek too long fi come, yuh go down back. Mi tell yuh already seh yuh cyaan play wid Jimmy like dat. Once Jimmy get up, yuh haffi just siddung pon Jimmy and mek Jimmy work. But once yuh tek too long, man, yuh tek all 5 hour fi tek off one panty. Mi nuh love no foreplay, foreplay tek too long. Yuh waan fi kiss, kiss, why yuh waan tek off panty weh yuh don't buy? Eh, what? Why yuh waan tek off panty weh yuh don't buy? That's why mi a tek so long fi tek off it, cause mi haffi a think if mi fi tek off it or mi nuh fi tek off it. Keep dat inna yuh head. Dat a yuh thoughts fi di day. Yuh waan tek off things weh yuh don't buy, weh another man buy. Yuh haffi get bun. Yuh see, anything weh yuh do mi, a it mi a do yuh back. Anything yuh do mi, mi a do yuh back. A dat mi a do yuh. So a which man? A $1,000 yuh a gi mi, him a gi mi $5,000. And yuh nyam nuff a di $5,000. Mi? Yes! Nyam man money weh? Yuh nuh know. Weh? Mi just a tell yuh. A whole heap a it yuh eat. Yuh style mi now, man. Yuh nuh see yuh start look good. A di $5,000 dem weh mi collect from him, so shut up. Yuh gi mi bun and a boast so yuh breed gyal. Right now it big and stink out a road, a nuh fi yuh pickney. Next man own yuh. Eh? A my youth. Mi cousin seh a fi him pickney. Yuh know what? I shall see yuh cousin. Gwaan now. I shall see him. Gwaan, mi cousin seh a fi him pickney fi true. Him better mek sure him buy six casket. Sake a so wi not even bother pray today because him, a see him see mi a pass a go look work when mi seh mi did a go look fi him, mi neva go look fi him. A trick mi trick yuh, a one work mi did a go look, but true mi see him, mi stop a road and did a talk to him and him tell mi seh, dat gyal deh weh yuh see a breed, a fi him pickney. So, yuh must know. Okay. Okay, cause Kayla a idiot. It done. Di argument done. Gwaan go eat. Di argument done. Gwaan go eat. Yuh gwaan go eat, yuh hear? Dis time mi wash off di tin mackerel and french fry. Mi nuh cook it down same way so. Unu gwaan go eat. No, yuh poison mi, mi don't waan none, mi nuh nyam dat. A weh yuh waan? A weh, a weh? Oxtail and lobster. Check him man, $5,000 man, mi gone. That's why yuh haffi get bun. Trey! Weh yuh rat and di roach deh? Weh yuh rat and di roach deh? A rat and roach yuh waan see? Yeah. Come talk to yuh. No, talk now. Mi a listen. Chinese. Come. Mi a listen. Come. That's Christ, Father God. Trish. Mi a listen. Chinese. Why mi a call her that? Chinese. Come, mek mi talk. Mi a listen. You're not listening. A weh rat and di roach a do mek noise, mek mi cyaan hear? Come here. Pass, pass. Yuh cyaan bother wid dis. Sick and tired a dis too. Wah mi talk to yuh bout? Come on. Wah yuh talk to mi bout? Come now, easy now. Easy now. Mi nuh like weh yuh a behave now, yuh know. Yuh nuh used to behave. Yuh nuh used to lock mi out a yuh house fi rat and roach. Come on. Stop behave so now. Nuh tell mi dat. When mi a did a do things and rat and roach nuh did deh. Mi gone fi just couple weeks and rat and roach tek over. Mi nuh know if a fi dem season fi come out, but dem come out. Well, a my time, so dem need fi come out. Mi a try tek dem out when dem come out fully. Yuh see, next time mi come yah, mi nuh even a knock. A kick mi a kick it down. So any rat and roach in deh better beware. Yuh a kick down mi door. Mi a kick it down flat. Yuh go buy back. Di buss weh di buss mi up, yuh did buy mi back. Easy now. I want di people dem hearing. Mi nuh business. Yuh a tell mi bout rat and roach. Which part a dis did deh? All of a sudden, from mi come back, rat and roach, rat and roach, rat and roach. Mi haffi a talk out a door, place hot, sun hot. Mi nuh even have likkle fan fi use. No, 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 tell mi bout no bamboo tree. Mi waan hear bout di rat and roach. When dem a come out? Mi nuh know. A nuh mi A nuh mi tell dem fi come in deh. I go sort it out. A dem come in deh. Count your days, 'cause I will be back. What yuh mean yuh will be back? Mi a go come back, and when mi come back, yuh never go know seh mi a come back. So any rat and roach inna dat, better beware a mi. 'Cause any rat and roach in deh, mi a di pit bull, so mi will angle dem. Shanice. Don't call mi name. Shanice, just easy now. Go on, mi tell yuh, don't check mi till mi check yuh. And don't tell mi bout mi nuh fi check yuh. Yuh bright. When di last saka saka mi, yuh did tell mi seh mi nuh fi check yuh, yuh fi check mi. Tell mi did check yuh. No tell mi tek time. Listen to mi. When di last saka saka mi, yuh did a tell mi tek time. Listen to mi. Listen to mi. Easy, calm down. Calm down. Yuh know mi love yuh, mi nah go hurt yuh. Then why mi cyaan go inside? Because mi nuh want di insect dem. Mi nuh want dem mark yuh up and bite up yuh likkle pretty, pretty skin or something. What happen to yuh? Yuh nuh want look nice same way? See, next time mi come, yuh nah know. Mi go know, 'cause yuh vulgar, yuh know. Mi nuh know where dat come from. Di rat and roach. Woman a go, hey, dat woman a problem. Oh, God. Mi, if yuh hear what happen. Yuh come be mi. Don't come be mi. Eh, eh. Yuh look, boy, look something beg yuh. Mi nah look bout nothing fi yuh. Every day, somebody come knock. Yuh know, from last week, di person a come knock. What yuh mean? All a go mi haffi rape. A why mi and him almost war out deh, yuh know. And yuh gone, yuh so yuh couldn't tell him talk to him for yourself. 'Cause mi haffi kick him. I thump, mi nearly thump him down. Tell him, yeah, mi seh, bredda, yuh too bright. From last week, this happen over and over and over. Mi inna mi deep sleep and mi hear boom, boom, boom. Mi first time think a police come. Tell him, man, mi seh, yo, yuh a frighten mi woman out a him sleep. If a people a breathe, mi people like get heart attack and dead inna mi belly. Dat cyaan happen. Mi just, boy, mi nuh know weh mi get di friend dem from right now. Cut mi a cut off. Yeah, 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 yeah. I tell yuh seh yuh, yuh, yuh. So yuh haffi call fi dem, nuh, mi a chat chat. A mi dogs dem. Mi dem pass gwaan. Mi hear dem seh a chat, a chat to yuh wife. When yuh chat to yuh wife, yuh chat to yuh wife like when yuh inna office. Everybody else. Yeah, yeah, block dem out. Sorry. But mi a seh, mi nuh think yuh a come back. Anyways, mi want money fi do something. I want money fi do something. Yeah, very important. Very important? Very, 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 very important. What kind of something dat? Something mi cyaan tell yuh right now. Alright, mi a give mi card. So no nothing big, yuh know, 'cause although dat nah shape mi still, yuh know, mi a big businessman and ting. Actually, dat look nice too. Yeah, brand new. Brand new. Yeah. Anyway. Visa, yuh know. Oh, alright. So watch out, yuh need to ask mi fi pin and we go do tap, a tap. No, mi can text yuh and then yuh tell mi di pin. Mi nuh fi need nobody fi know di. Yeah. But mi nuh want tell yuh pin and yuh go have it now fi ever and something. But mi a go have it fi ever for. And remember seh mi a wagga wagga, yuh know, so mi suppose to can get anything mi want. Up on di road yuh a go go now? Man, mi nuh know yet. Yuh nuh know yet? Yeah, but we go wait first. Mek mi go back di people dem. Yeah, mi a tell yuh seh. Mi a try mek sure seh di youth dem nuh come back, yuh know. 'Cause every day, dat from last week, from mi come, di man just stop knock knock pon di door. And mi a seh, can mek mi look like mi a rum head too, 'cause mi know yuh nah smell no rum. So yuh a rum head? Eh? Yuh a rum head? No, mi nuh rum head, baby, mi mad. Mi a business man. Then tell di man to stop come here, 'cause every day is a argument and go beat inna dis. A true. So tell him to stop come. If him nuh stop come, yuh come out here to him. Yeah, come out to him. Eh, mi nuh want yuh come out to him, yuh know, nuh come out to him. Don't, nuh come out to him. Mek him tan. So, oh, him a come back again? No, him nah come back. Him a come back again? Him nah come back. Alright, mek him come back. Mi nah mek him come back. Some piss mi a go throw pon him. Mek him come back. That's crazy. Come in, come in. Stop it coming and come. Oh, yuh surprised? Hi. One just come. Hey. Mi deh yah. Mi deh yah. But I A one problem mi have still. Awa, why yuh a move so jiggy? A must seh di brown meat deh. Love to you and your browning. Anyways. Come, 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 we go just go talk. Since yuh nuh want nobody fi hear, come. Yuh go knock no big problem when mi go in, yuh know. Big problem when mi go in. Eh, no, no, mi woman nah beat mi. Yuh get what? Mi get put out and mi want yuh fi put mi up. 'Cause mi nuh have, Who put yuh out? Mi nuh have nowhere else fi go. Who yuh mek put yuh out? Popeye. Popeye. Popeye baby mother come back. What? And she put mi out. She dash out all mi clothes dem. Dash out yuh clothes? Mm-hmm. Mi cyaan put yuh in, yuh see seh mi have di brown in yah so. Mi have a child fi yuh. So how dat a go work? A go mek yuh use di car deh, just stay a one hotel, yuh know. So mi fi stay a hotel when mi have a baby father? No, mi a go come deh. Mi nuh can come deh, come stay wid yuh sometime? And laugh and Ah, boy. Mi want di best, mi want di good fi mi and yuh want mi child. So mi a work out this and mek sure everything right first. But mi a mek yuh get one, go a one hotel and just stay. Yuh know seh idiot yuh tek mi fa? Mi nah tek yuh fi no, yuh want mi card? Idiot yuh tek mi fa. Gi mi it. Mi gi mi card. Mek sure yuh eat something too, yuh know, feed di likkle one too, yuh know, 'cause mi hope yuh alright. Come, gi mi card. Mi card deh. Mek sure seh money deh pon it, yuh know, when mi swipe it nuh decline. Always money, always deh pon it, baby. Weh yuh a talk to, yuh mad? From yuh know mi ever see mi shaky? Mi nuh know yuh a move shaky right now, so anything possible. Yuh know browning and thing. Yeah, browning. Yeah, how much money yuh have? Yeah. Nah, nah, yuh a tek woman fi idiot, yuh know. Yuh nah tek no. Mi woulda tek yuh fi idiot. Then weh yuh a do? Watch yuh know yuh got to go. Alright, go on into your door. Christ. Oi, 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 oi. A wah dis, man? Kayla. A so di a gwaan bad? Tek time talk. So yuh did a gwaan bad? Weh yuh a talk bout? Yeah, weh yuh a talk bout? Weh yuh a talk bout? Mi hear everything. Everything wah? Weh yuh hear? Everything like wah? Inna di bush di whole time mi deh yah so? Mm-hmm. So weh yuh a do yah? Oi! Hmm? Weh yuh a do carry inna belly fa? No, mi a feel something. Something wah? Mi think a did fi Popeye. Yuh know seh a hot man. Mi think a did fi. Yuh too fast. Oof. Yuh mouth a go put yuh inna trouble, yuh know. No, man, it's in order fi mi keep my mouth. Yuh mouth a go put yuh inna trouble. Yuh mm-hmm nuh put yuh inna trouble. Yuh pum pum nuh put yuh inna trouble. Be nice. Mi love more. Yuh should go inna yard. Tell her yard, no? Don't talk. Weh yuh give her card? Yuh see mi give nobody card? It's okay, mi big gyal dem nah feel mi. Mi nuh give her no card, nothing so. Watch her bout she a do fi yuh. And yuh want a friend? And how mi fi keep my mouth, yuh haffi feed mi. Mi have some food weh mi buy. Come, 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 mi nuh have some time. Nuh go in deh, yuh know, mi woman in deh. Oi, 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 oi. Hey! Who never the likkle red teeth thing in deh so? Easy now, easy now. So yuh and the red one deh? Eh? Yuh and the red one deh too? Mi woman long time. So I load up the thing, and get something fi yuh now. Hold on deh. Wah happen? Dat again? A who yuh call dat? No, a mi friend. A something she come from. Food she come from? Yeah, mi a give him likkle food. No food nuh deh deh. Food deh deh. So who done the food? A yuh? Eh? Yeah, why yuh coming like Popeye now? Wait a minute. No, stop mi. Easy now. No food nuh in deh. Food in deh. She come here, she come here and a disrespect mi now. And a your yard this. Baby. The reason why she did come here, a true mi did promise her some food, what, yuh know? No food nuh deh deh. Food deh deh. Mi never cook. Mi hide it, mi nah mek yuh see when mi come. Mi never, no, no food never deh deh. And she a go cook the food. Yuh know mi tell her something. She nah come in. Yuh know mi tell her something. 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 Your mouth. Hey, likkle mama something. Oi, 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 oi. Move fi yuh so, man, and come out. Mi nah, no, mi nah, no, no. Mi jump a gyal, move a gyal, and yuh come a try block my food. I'm a friend body. Move di girl, yuh come like a idiot like Popeye. Achar. Easy now. A your money buy food in there? No, mi bag, mi a go put down, mi a go put down mi bag. Give mi food in mi bag. Give mi food in mi bag. Mi a go chat right now. A chat, mi a go chat. Alright, what she mean by she a go chat? Eh? What she mean by she a go chat? She seh mi a go chat. A somebody she a talk bout mi. Yuh want tell? Yuh lucky, mi gonna my yard, 'cause yuh fool like a Popeye too. Mi nuh fool. Go deh yard. Kayla, mi go see down di road. Yeah, see mi down di road. I deal with you. Yeah, look, MAGA woman up here. Oh, weh she a talk bout? A somebody else she a talk bout. She nuh talk bout no man. Come go in there. No, mi nah going nowhere. Explain yourself. There is nothing to explain. What is there to explain? Mi nah going in there. Mi slang out there so. Yuh just, oh, yuh have too much. Come go in there house. Mi nuh want yuh sit down out there so. Wah mek yuh nuh want go in? Yuh always want find one problem with mi, and there's no problem. But yuh love. I ain't a son. Bye. Yeah, alright. Bye. Tell mi bout no rat and no roach. 'Cause mi come prepare fi di rat and roach. Stop it for joking, man, this time. A yuh rat and roach yah. A who yuh? A yuh rat and roach yah. A who yuh? A yuh rat and roach yah. A who yuh? Watch out, man. Why? Why? Yuh talk bout who? A yuh rat and roach yah. A yuh rat and roach. Why? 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 Wait, wait, mi explain why. Explain what? Explain what? Why? Let mi explain. A yuh rat and roach yah, weh mi man can't carry mi inna house. Why? Why? Mi get it back. Why? How it fi go? Oh yeah, wait, mek mi get it right. Well, yuh my man, yuh know. Abu we got Not even mi man, mi baby father. Baby father? 'Cause mi reading. Fi who, my man? Fi we man a scourge yuh to weh yuh a seh right now. And him mi dash about three pickney. Maybe she nuh have di baby mother type. Mi left go a mi yard. Go a what we a send cash inna my mother yard fi, and come back. And him find new gyal and mi seh, "Yuh nuh have no gyal?" And no gyal alone him find, miss. 'Cause I am breeding. No, sir. No. Mi and di bwoy deh fi 5 years. A 5 years mi and di bwoy deh fi, yuh know. Well, if yuh and him deh fi 5 years, then him mek yuh dash a three belly, and mi and him deh fi couple months, and him give mi one nice clean baby. Yuh sure seh a fi him pickney? Yuh sure seh a fi him pickney? Girl, mi sorry to say. A wah gwaan yah so, Trey? A wah gwaan yah so? Mi just wake up inna nobody. I am a junkie man. This a rat and roach. I am a junkie man. This a rat and roach. Trey. My sister. Oh, she a breed fi yuh, Trey? Oh, she, oh, answer my question. Oh, yuh beat up him kids. Oh, this a breed fi yuh. Yuh sure seh a yuh pickney? But she a breed. She a breed. And this a mek mi left mi mother yard, come up yah, come fi mi come in, ah. Wah gwaan right yah so? A dat a rat and roach? A dat a di junkie man. A dat a rat and roach? Dat a di Weh rat and roach deh? Oh, just out of one so. Hey, gyal, find a yard now. Oh, no, mi yard, find a yard now. My yard, mi deh. Weh rat and roach? Yeah, this a rat and roach. Trey. Trey. Wah mek unu a fight? Don't fight, don't. A this a rat and roach? A dat a junkie man. No. A this a rat and roach? Mi nuh answer yuh, girl. Yuh nuh just easy. Weh rat and roach deh weh yuh seh over yah? Thank God. She a yuh breed fi yuh. She a yuh breed fi yuh. Serious, we deh fi 5 years, Trey, and she a breed fi yuh, and she deh fi yuh a couple months. And yuh dash yuh three belly fi him. Mi nah talk fi yuh. Yuh can't talk to mi 'cause mi a pack yuh up and send yuh a yuh yard. Yuh sure seh weh yuh slide weh a go? Yuh sure seh mi not moving? Mi not moving. Hey. When yuh did a saka saka, mi never did a run. When mi did a run, yuh draw mi back. Mi did a exclamation right yah so. Who she? Who dat? Who dat? Who it? Who dat something yah? Di rat and roach. Wah she a do? Who di junkie man yah so? Dat mi waan know. Rat and roach. Di head a di roach. Listen to mi, mi nah talk to yuh right now, yuh know. Send di rat and roach home now. Listen now. Come give mi di explanation. Mi need it. What dat inna dat belly deh? What is that? Mi can't talk. We deh fi 5 years straight, and a this yuh really a do mi, brother. Mi nuh get a saying inna this. Talk, talk. I'm not angry right now. Mi seh something. A this a rat and roach. Mek di gyal come yah come beat mi, Trey. What kind of Hello, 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 hello. What kind of disrespect that, Trey? What kind of I'm not gonna beat you now. So weh di rat and roach lady right there? So tell her go home fi mi now. Mi not moving. Mi not moving. And yes, so mi leave first before mi go send Catherine. She a go home. You a go home. Mind seh mi send di two a unu blood. Mind mi send di two a unu home. Mind mi send di two a unu 6 feet underground. Send her home fi mi now. Send her home fi mi now. Mi not moving, yuh know. Mi nah move. Send her home fi mi now. Mi nah move. Mi nah move. Mi not moving, Trey. Yuh afraid of it? Go on fi it now. No. And don't take too long, 'cause you're going home. Mi seh any day Trey go fi my bag, mi swear to God, mi give mi broomstick out. So yuh coulda give mi di broomstick. Mi nah talk to yuh. So why yuh coulda give mi di broomstick? Mi nah talk to yuh. Yuh can't talk to mi. And make sure seh di people deh haffi feel mi, yeah? Weh yuh a worry bout? Weh yuh a worry bout? Come go home. Make sure. Come go home. Get mi bag, come give mi. Come go home, go home, go home. Yuh afraid of blood clot, yeah. And don't return. Mi nah return. You a next one. Hey, don't run now. Weh rat and roach deh? Weh rat and roach deh? Weh rat and roach deh? A yuh dat yuh tek mi for? Thank God. A yuh dat yuh tek mi for? Mi nuh tek yuh fi no. So how mi coulda come inna di house? Because di place deh stay, yuh know, di rat did deh. She a did di rat? No. So weh roach deh? Since as di rat come out, weh roach deh? Di roach still in deh? Di roach a talk to mi. A roach a call mi. A roach a call mi what? Hey, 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 hey. Let mi enter here, yuh know. Mi sorry, mi sorry. Mi nah, mi nah, mi nah. Mi a go look fi di roach, 'cause di rat gone. No, no. A go call mi thing. Can't find di roach, but mi send round di rat. Send round di rat, and mi come back over here and dis a bwoy carry mi out a door a different segment. How mi shoes dem gone? Come go up. Oh, so one foot here. More roach and rat. Roach and rat, yuh sad. How mi next foot a slippers deh? How mi flick it weh gone? Oh, mi find it. Yeah. Christian, mi nuh remember yuh name. Go on. Weh yuh name again? Rufus. Oh, Rufus. Yes. What kind of prayer yuh did give mi woman each time? Mi waan know. No, man, mi give her some good prayer, man. Yuh nuh see no result. No. Yuh nuh see she a get fatter. Fatter? Yeah. A nuh dat a my problem right now. Weh yuh seh a di problem? Mi nuh see no fatter, but mi, Weh yuh seh a di problem? She a give mi bun. Hey. She a give mi bun. Yuh sure? Yes. No, man, mi did pray against dat, man. No, she confess it. Hey. She a give mi bun, seh She tell yuh how? One fight, man a give him 5,000 every week. While mi a give him $1,000. $5,000? Yes. A dat she really tell yuh? I mean, a dat she seh? $5,000 she a get? No, mi lost a while ago. $5,000, but mi a tell yuh seh, I waan find di biggest obeah man. Hey, no. Why yuh da do dat? What? I woulda go a di biggest obeah man and mi woulda sell all mi house. Hey. Yuh hear everybody a sell dem house, di Kartel party, but I sell it fi a obeah man, fi mek dat dem man deh tree drop down and never grow. Jesus. Tall. Hey. Mi tell yuh, because mi nuh waan nobody go inna mi woman. How about yuh? I feel mi feel yuh pain, brother. I feel mi feel yuh pain. Mi think a yuh should a pray a mi. No, but yuh see when time yuh a pray, yuh haffi get in, get in. But mi nah pray. A mi a pray, a mi a pray, a mi a pray, a mi a pray. Mi a pray seh yuh don't go to no obeah man, mi boss. Hear what? I will pray for her some more. Yuh nuh haffi do di obeah thing. No, dat prayer deh nah work. It nah work. It better mi just sell mi house. Aye. Mi see people a sell all dem hand and dem organ just fi go a Kartel. Kartel. So why mi cyaan sell my house? Just fi find di biggest obeah man fi drop dat deh man deh tree. Mek it cyaan get up back again and mek it only a give di $5,000 a week. That's all mi a talk bout. No kill it, no kill it, no kill it. No kill what? No kill di tree! What yuh mean by, what yuh mean by dat? No, listen, listen mi, listen mi. If I don't sell dat house, like how people a sell fi dem and go a Kartel concert, mi a sell it fi di obeah man. No, mi a go, no. No go no obeah man. Why yuh cyaan go along so though? No go no obeah man. What happen? Belly. Why yuh lef out a yard? Mi a tell yuh seh mi a come pon di road come check him. Come on, what kind of prayer him a pray, pray, pray. I wanna chat bout. Hey, hey, tell him no kill di tree. Tell him no kill di tree. This tree. Him seh him a go obeah man and him a go kill di tree. Tell him we nuh have no tree over we yard fi kill. Di whole a dem dead already. Mi tell him seh mi a go sell di house. Right? Which house? And mi a go find di biggest obeah man. Which house? Which house? Huh? Di house weh mi and yuh tile from foundation till it reach deh so? Yeah. Sell which house? Then weh wi a go stay? Mi nuh know, but mi waan fi kill di man tree weh a deh wid yuh. Mi nuh waan him tree get up back anymore. Then a weh yuh a go fi kill dat tree? Holy Jesus. Wid di biggest obeah man. So once him enter back inna mi woman, no, him dead. No. Papa, yuh a wake up yah? No, man, no. So a obeah, yuh obeah mi fi mi come deh wid yuh? No. So yuh waan go kill tree? Look here, man. Because yuh a gi mi bun wid di $5,000 man, and mi nuh like dat. So mi just a tell yuh, obeah woman, to listen mi. Yuh really, oh God. Tappy Nice, yuh chat too much. Move, mi and cousin yuh a do so close mi. Look here. Yuh really tek dat to heart and believe mi? Mi love yuh. Mi love yuh too. Yuh feel seh mi a tek $5,000 from a man? So mi will do anything fi kill a man. A joke mi did a mek. Yuh see, once mi love yuh, nobody nuh fi touch yuh. Not even look pon yuh, not even blow pon yuh. Nobody nuh touch. Go out further. No man, yuh blow pon mi alone, mi and yuh cousin. Look here. A joke mi did a mek bout di $5,000. Yuh nuh fi love go a obeah place. God wi send yuh. And mi cyaan believe seh whatever mi tell yuh, yuh tek it to heart and come a question mi cousin. Then how mi and mi cousin fi deh? Yuh a idiot. No, mi never, something a gwaan yah so now. Because mi never seh yuh and him deh. Bredda man, somebody haffi talk, yuh know. Somebody haffi talk. Mi and nobody nuh deh more than yuh. So if yuh waan go a obeah man and kill fi yuh tree, go and go dead it. Somebody, somebody. Nuh encourage man fi go kill no tree. No, a fi him tree him did a kill, 'cause mi nuh deh wid nobody else. Hey, something nuh right. Mi and yuh deh. And yuh a go a one obeah man fi go kill yuh own a tree, then gwaan now. No, mi come yah talk to di man seh him a pray bad fire pon yuh. Mek yuh gi mi bun. And now yuh a tell mi seh mi come yah complain seh him a deh wid yuh. Something nuh right. Somebody talk. Holy Lord, yuh send down di sun. See mi baby mother a come yah. Come in, baby mother. My baby mother dat now. Yuh see? Yuh see? Mi done wid dis, yuh know. Mi done wid dis. Mi and yuh done. 'Cause yuh remember yuh lef mi pon mi face? Mi a tek her up. Come, mi baby mother. Mi and yuh. A wah a gwaan yah so? Who fi baby mother? A mi baby mother. If yuh think yuh bad, but a fi mi. Go over deh so, bout baby mother. A fi who? Weh yuh a Gwaan over deh. So nuh mi seh she breed. Nuh mi she breed fa. Hold on, man. Somebody explain something. A dis yuh fi go a obeah man bout. Somebody. A nuh kill nobody tree, uncle, fi yuh. But di stick a pin right deh so. Mi soon come back to fi yuh own, yuh know. A who a fi yuh baby father? Yuh. So how him a call yuh? If him a yuh baby father, wah dat mek mi? Di side baby father. Jesus. Di side wah? So yuh have front baby father and side baby father? Di side wah? Dat mean all back one must did deh too. How much father own? Di side wah? How much father own dis a baby yah? So all along a play yuh a play mi. Mi a play yuh. So all di account dem mi open fi yuh and a put di money inna fi when wi baby born. Account who? Ooh. And a gi mi $1,000. Aye. The devil is a liar. From the west was one mi foot dem a swell. Yuh go gi mi PIN number. Because di name haffi come out. Mi foot dem a swell. And mi serious as from today. And mi and yuh a go deal wid dat deh situation deh. Yuh a tek out account fi woman. And mi and yuh live. And yuh never ever can mi go a one ATM machine yet. A wah a gwaan yah so? Yuh mother gi mi bun and mi nuh know di man yet. Mi don't gi yuh no bun, a nuh Easter yet. Yuh too lie, yuh mother buy cheese. She seh she, a she beat mi, no? Mi beat yuh? A she did beat yuh? Yeah. Mi not even did remember. A she a did dat? When mi beat yuh? Mi did a talk. No, well, yuh can't, but a mi baby mother. A mi baby mother, yuh can't do dat. She pregnant. Mi lick her back. She pregnant wid mi child. Unu can't do dem something deh. A wah coulda cause dis? Lick her again. Hold on, hold on, hold on, Jesus. No, no, yuh can't lick wi baby mother. Wi baby mother? Hold on, wi? So yuh still, yuh. So yuh still a tek part inna yah, she tell yuh seh nuh fi yuh man, man. Love mi woman alone, no, sir. Eh? Stick to fi yuh woman, no. How much pickney yuh want? Mi nuh understand wah a gwaan. See, this is mi conceive yah so. Mi know mi do dis a work yah so. And mi mash up yah so. And mi suppose mash up before yuh come deh. So all. Right yah so. Oi, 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 oi. Everybody tapping eye. So all di time wi deh wait. A wah deh happen? A wah? Yes, newspaper. Mi need fi solve something yah so. Tell mi, mi know everybody business. Ah, yuh again? Mi nuh understand. Yeah. Oh, I made it come, but what day ya? Mi not even waan turn up side a yuh. All di time weh yuh deh waste and deh water people garden. Eh? I never feel. Eh? I never feel flowers. Yuh understand? Okay. Mi understand everything, come everybody business. I But mi nuh understand. All di time yuh deh water people garden and deh boast bout a few flowers and never few flowers. A who and who a breed? Damn. Oh, Cherry a breed. She a breed. Di one deh deh breed. So, two a dem a breed. Whole a Cherry a breed. Hold on. Eh? Mi kinda lost now. Mi kinda lost now. Why yuh feel lost? Yuh right so? Jesus. Mi know seh she a breed already. She a breed fi Che. She a breed fi. Who? Yuh name again? Che. Fi your baby. Oh, no, fi your baby daddy. Yuh chat too much. What yuh know? Mi nuh know your baby daddy yet. Yuh know, nuh know your baby daddy yet. Oh, yuh know mi a breed. Cherry a breed fi Rufus. And Che, your best friend. Your drinking buddies. Yuh drink rum with. Hallelujah. Eh? Breed who? Breed your woman. Memba seh yuh daughter a breed, yuh can't tek her out a di picture. What kind a parenting yuh done? What yuh know about mi? Memba seh mi know seh yuh a breed. So yuh nuh know di baby father? Because a nuh Che. Oh, yuh know dat? Because a don't Che breed. Oh, yuh know dat? Listen to mi, so when yuh deh get pregnant, when yuh deh go inna di back bush round so, to di white man, a true mi catch di white man face. A hotel him go. Mi nuh enjoy dat excited. And who tell yuh seh mi a breed? No. Oh. Yeah, yuh can't go a clinic wid mi? No. Yuh go one doctor, weh yuh get dat news? Dem a cousin. Here it a go round, it a circulate. No, dem a cousin. Yuh sure? Yuh sure? No, no, go so, yuh idiot. Yuh know seh a really fool. Dem a cousin. Don't call mi man fool. Cherry, beat out di whole a yuh sense dem. Dem a cousin. No. No, what happened to your baby father? No, mi confused. Mi confused. Mi confused. Confuse mi. Explain everything right here so over properly. Okay. Cherry gi yuh bun wid Rufus. Rufus fat up di belly. She gi yuh bun wid Che and Rufus. But a Che fat up di belly. Oh, yuh so true. Hello, mi know everybody business, but seh mi know yuh one a dem go bang inna Che house. I know your mother nuh know about dat. She know, she breed fi a white man. I don't know di white man name as yet. So Rufus, Rufus, stand up, man. So all di prayer yuh a pray, a dis yuh did a pray inna my woman. What? Don't follow dis gyal. Dis gyal a idiot. A money she a look. No, no, sir. She a look money. If yuh Lie! Tek yuh hand offa mi. See yuh mek dem a tell lie pon mi. Rufus. Daddy, mi can tell yuh something. Don't believe she. Memba seh a yuh father. A hustle she a hustle. No, no, no. Mi got church. Mi got church now. She a hustle. Never see it yet. Never see it. Yuh nuh no pastor, yuh nuh no Christian, yuh nuh no deacon, yuh nuh no nothing. Come here. Come here. Weh yuh go? Come here. Weh yuh go? Now let her go. Hold her. Come. All a di beating dem weh she gi yuh. Beat her back now. Yuh see now, mi man up now. Man up on her. Mi done wid rum drinking. Because yuh see, mi feel like seh when mi drink rum, all a mi senses dem gone. Yuh see, yuh now. Mi nuh do nothing. Yuh see, mi go know if a fi yuh baby inna belly. No, mi nuh. Because I, So why yuh a move mi? And now mi a go sell mi house. So if anybody will bring my woman. Yeah. Beat him. Yuh chat too much. Mi life mash up sake a unu. Yuh know. Do the autopsy. Lie she a tell, a hustle she a hustle. Do the autopsy. Yuh can do the autopsy. And a autopsy, a DNA. Sir, a DNA. Yeah, DNA. Autopsy a weh yuh do for dead people. Do the that. Yeah, pastor, yuh nuh know there's something. Yeah, what mi a go do? A nuh DNA mi a go do. Mi a sell mi house. So when yuh sell yuh house, weh mi live inna? Mi a go to di biggest obeah man. Oi. Yuh see, anybody weh breed my woman, shall die. Hi, Shisha. Shall die. Shall die. Yeah. Oi. No, a lie. Oh, Jesus. No, lie. A lie. Mi nah ask myself. Mi never pregnant yuh. Dem gone. Come, come, I she next. What? Ready? A lie dem a tell. Lie what? Gwaan now, gwaan. Come. No, the We a go home. No, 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 listen. Mi a go tell unu a secret. Yuh see right here now, I have six pickney. Weh six a dem deh? Look, look, look. One, two, three, four, five, six. No, mi a confess right now. 'Cause mi feel like seh through mi deh keep up all a dem cheating problem deh. Mi have six pickney, six different woman. Mommy, I beat him too. And mi a tell yuh di truth. Mi done wid dis. And yuh see, yuh And yuh, yuh see, di bastard child weh. No belly nuh in, no pickney nuh inna dis a belly yah. And mi nuh mind Rufus pickney. So yuh haffi go figure out dat. No, no. Yes, man. Mi did tell yuh fi mek wi go home. Yeah, di end a di movie, mi know seh mi loyal fans dem watch it straight out. But anyway, dis mi never memba fi tell unu. PFS Films, I think I write it in di, if mi write it inna di front a di screen, yeah, but if mi nuh memba fi write it, at least mi a seh it now. PFS Films is gonna be known as Popeye Filming Studio because mi cyaan license it under PFS Films because too much PFS with such and such. So a only if mi join it together, mi nuh waan join it together, so mi just change it to Popeye Filming Studio. That's what it's gonna license under. It's automatically, sorry, license under that. And we have Pinky in the house anyway. She's back and fresh. We're gonna do a lot of movie with her after this one. Put her in some crazy one. You know, Love Is Not Pain is coming next. What yuh have to say? Mek sure yuh like, comment, and share. Fi tell a friend, fi tell a friend, fi come over yah so and subscribe. Peace out.